יא. די שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא, דף מ ז, יעצט האלט מען דף מ ו עמוד ב', ביי די גמרא אונטן, אמר רבה אמר רב הונא. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבה אמר רב הונא, רבה האט איבערגעזאגט פון רב הונא, א מענטש האלט געלט און ער זאגט פאר זיין חבר אזוי, מכור לי, פארקויף מיר דיין חפץ, באלו, מיט די געלט וואס ער האלט אין זיין הענט. און דער חבר האט נישט געפרעגט וויפיל געלט האסטו, און ער האט געזאגט בסדר, איך בין מסכים איינצוגיין אויף די געשעפט. איז קנה, האט דער לוקח קונה געווען די חפץ מיט די געלט און מען קען נישט צוריק ציען. ויש לו עליו אונאה, אבער דער מוכר און קען קומען מיט א טענה פון אונאה, למשל אויב די געלט איז נישט דא גענוג, ס'איז נישט ווי די שוויות פון די חפץ נאר ס'איז דא אויף דעם דינים פון אונאה, קען ער תובע זיין די געלט וואס פעלט. און די גמרא איז מסביר וואס איז די פשט, וואס איז פשט, וואס איז פשט אז מ'איז קונה אבער ס'איז דא אונאה, די גמרא מסביר אזוי, קנה איז קונה אף על גב דלא משך, לכאורה ער איז קונה אפילו ער האט נישט געמאכט משיכה אויף די חפץ, איז לכאורה אונז ווייסן דאך אז מטלטלין קען מען נאר קונה זיין מיט משיכה, קנין כסף איז נישט קונה מיט מטלטלין, היינט ווען מ'לערנט די מקור פון די סוגיא אליין, די גמרא האט שוין כמה פעמים צוגעצייכענט צו דעם. אז פארוואס איז מען נישט קונה איז א מחלוקת צו מן התורה צו מדרבנן, אבער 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 כסף איז נישט קונה, סאו פארוואס דא איז מען יא קונה? ביי דעם זאגט ער אז די פשט איז אז כיוון דלא קפיד, וויבאלד דער מוכר האט נישט מקפיד געווען צו פרעגן וויפיל געלט דאס איז, איז קנה האט דער לוקח קונה געווען, פארוואס? דכחליפין דמי, דעמאלטס באטראכט איך די געלט אזוי ווי קנין חליפין, וואס קנין חליפין האבן געשמועסט ארבעט דאך יא. אין הכי נמי אז וואס אז קנין כסף ארבעט נישט אבער קנין חליפין ארבעט יא, דאס הייסט קנין חליפין דאס טייטש איז איך מאך א טויש צווישן די צוויי זאכן, דאס הייסט ער האט די געלט אין די הענט און און איך זאג אז דו ביסט קונה די געלט בין איך קונה דיין חפץ אקעגן דעם, און דאס ארבעט יא, קנין כסף ארבעט נישט, יא אלס א פעימענט ארבעט עס נישט קנין כסף, אבער מען קען נוצן די געלט און מאכן דורך דעם חליפין, דאס הייסט די גמרא וועט באלד פרעגן אויב מען האלט אז אין מטבע נעשה חליפין, איז וויאזוי שטימט עס מיט די וויאזוי שטימט עס מיט די. מיט די מימרא פון רב הונא. באט על כל פנים אבער די געדאנק איז, וויבאלד ער האט נישט מקפיד געווען, נישט געפרעגט וויפיל געלט ס'איז, פשט אז ער האט נישט גענומען די געלט טארדס פשוט'ע קנין מעות, וואס איז קנין מעות? פשוט'ע קנין פשוט מעות איז איך צאל געלט פון די חפץ. איז אז ער זאגט ער איז מסכים צו די סעיל אן פרעגן וויפיל געלט ס'איז, איז די פשט איז אז בעצם איז וויבאלד ער האט נישט מקפיד געווען קוק איך עס אן אזוי ווי ער מאכט דא סתם א חליפין, מאכט א טויש, אזוי ווי מ'קען מאכן א טויש מיט א סידור, מיט א שמאטע, מאכט א שמאטע, יא, מאכט א טויש ארבעט עס, און די ווי דו ביסט קונה די שמאטע איז ווערט נקנה די חפץ צו מיר, זעלבע זאך, וואס ס'ליגט נאר אין דיין הענט, דאס זיין די, מיט דאס וועט מען מאכן די טויש, דאס וועט מאכן די סוואפ, יא, די סוויטש, די חליפין, איז דאס אליינס האט נישט מקפיד געווען, איז די פשט איז אז דער לוקח קונה געווען ווייל דכחליפין דמי, אזוי ווי חליפין. ויש לו עליו אונאה, אבער ס'איז דא אונאה, פארוואס איז דא אונאה? לכאורה, וואס איז די שאלה? די שאלה איז לכאורה אויבן אויף, וואס איז די שאלה? אויבן אויף, ער האט דאך געזאגט, ער האט דאך געזאגט באלו, ער האט געזאגט אז כאילו, נישט קיין חילוק וואס, יא דאס איז די געלט וואס, פארוואס איז דא אונאה אויף דעם? יא האט ער געזאגט אז מיט די געלט וואס ליגט ביי אים אין די הענט, יא מיט דעם זאל ווערן די קנין, תירוץ איז ווייל דמכור לי באלו קאמר, וויבאלד ער האט געזאגט די לשון מכור איז די לשון מכר, ער האט נישט געזאגט די לשון חליפין רש"י מסביר, איז אין די לשון משמע אז דער מוכר איז נישט נתרצה צו פארקויפן די חפץ נאר אין די שוויות פון די חפץ, דאס הייסט מצד אחד דאס אליינס אז ער פרעגט נישט פונקטליך וויפיל ס'איז, די פשט איז אז דאס זאגט מען אז דאס שטעלט אוועק אז מען זוכט דא צו טון זוכט מען נישט צו טון קנין כסף, מען זוכט צו טון איז קנין חליפין. מצד שני פארוואס נוצט ער בכלל די לשון מכירה, ער וואלט געדארפט נוצן די לשון חליפין, פארוואס זאגט ער מכור לי באלו, יא, ער וואלט געדארפט נוצן די לשון חליפין, איז אויף דעם העלפט די לשון מכירה אז זאל נאך, וואס זאגסטו? וואס פרעגסטו? אויף דעם העלפט די לשון מכירה, אז די לשון מכירה העלפט אז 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 ס'זאל נאך אלץ זיין אונאה, ווייל דא די הקפידה אז זאל זיין אזוי ווי א מכירה, וואס א מכירה איז דא על כל פנים די חפץ ווערט ווערט נישט אנדער אנדערסעילד אויף אז אויב ס'איז מער ווי די שוויות פחות, מ'רעדט דאך די שיעורים פון אונאה פון שטות אין דעם, אבער דאס העלפט די לשון מכירה, ס'הייסט מצד אחד די לשון פון דאס אליינס אז ער זאגט מכור לי באלו און ער ווייסט נישט פונקטליך וויפיל ס'איז, דאס העלפט אז וואס איך זוך דא צו מאכן איז בעצם איך זוך צו מאכן א סוואפ אויפצוטוישן. וועגן דעם העלפט עס טאקע ווייל ווייל חליפין העלפט, באלד זעט די גמרא א קשיא לכאו' מטבע איז נישט נקנה בחליפין, אבער דאס איז בעצם מצד אחד מצד אחד העלפט עס, מצד שני דאס אליינס ער נוצט א לשון מכירה אויף דעם דאס העלפט עס אז פשט איז אז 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 די די ס'איז נישט דא קיין התרצות פון די מוכר נאר צו פארקויפן די חפץ מיט זאל נישט זיין אנדערוועליוד ממילא דאס העלפט די לשון פון מכירה ווען ס'וואלט געווען סתם די לשון פון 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 חליפין לכאורה משמע וואלט נישט געווען. אויבן אויף זעט אויס אין די סוגיא אן אריינגיין צו טיף זעט עס אויס אזוי ווי די שיטת הגאונים, די גאונים האלטן אז בעצם ביי חליפין איז נישטא קיין אונאה, ביי חליפין איז נישטא קיין אונאה, איז אויף דעם העלפט די לשון מכור אז ניין. מ'קען זיך אויסנעמען וואס מ'וויל, איז אפילו אונז מאכן דא א חליפין, אבער נאך אלץ זאל זיין דא הנאה, וועגן דעם נוצט מען די לשון מכירה. און מיר זעהן ס'איז נישט אזוי פשוט ווייל מ'דארף איז נישט יעדע מכירה א געוויסע חליפין? דעת הצורה. כ'פארשטיי נישט וואס דו פרעגסט, לאז מיר זאגן וואס דו פרעגסט. המחליף פרה בחמור. איך געב דיר געלט, דו געבסט מיר די אייטעמס, ס'איז ווי נישט ווי איז עס א שטיקל טויש. וואס פרעגסטו? אז בעצם. דעמאלט איז נישט קיין הנאה בכלל, וואס איז די ווי איז שייך האבן הנאה? כסף איז נישט קונה, בדרך כלל די קנין וואס מ'מאכט, מ'מאכט א קנין פון משיכה און אנדערע קנינים. חליפין מאכט מען אויב מ'האט געזאגט מ'מאכט חליפין, אז מ'מאכט נישט קיין חליפין, דו פרעגסט נאר כאילו פארוואס זאל נישט יעדע קנין אויך זיין חליפין אטאמאטיש? כ'מיין צו זאגן דאס איז בעצם די שאלה וואס כ'האב בעצם געפרעגט שוין פאריגע שיעור, מ'האט געפרעגט אמאל אז כאילו 2 טעג צוריק אז לכאורה סיי כסף און סיי חליפין, לאמיר רעדן פון כסף און חליפין, ווען ווען איז מען מחליט אז וואס איך טוה דא איז חליפין און ווען מען מאכט דא איז כסף, ביידע איז לכאורה אז מען צאלט עפעס טאורדס די חפץ, אמאל זאגסטו אז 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 איך קוק עס אן ווי קנין כסף, דעמאלט איז דא א פראבלעם אז כסף איז נישט קונה וכו' וכו', און אמאל זאגסטו ניין, איך קוק עס אן ווי חליפין, וואס איז די הגדרה? ווען ווען איז אזוי ווען איז אזוי? סאו דאס איז בעצם א חלק פון די שאלה, סאו אונז האבן אביסל גערעדט דערפון, מען וועט באלד איבעררעדן נאך אביסל מער וועגן די נושא, ווען מען מגדיר ווען ס'איז ווען ס'איז כסף ווען ס'איז חליפין. די אמת איז אזוי, די אמת איז, אויסער א געוויסע נקודה דא, פאר מ'גייט ווייטער אין די סוגיא, די אמת איז אז אן אן יעצט טראכטן, מ'דארף געבן בעצם א שטיקל זום אוט פון די גאנצע סוגיא, אן מ'זאל זיין אזוי טעקניקל וויאזוי די גמרא גייט טאקע, און מ'גייט דורך יעדע קנין, און מ'גייט דורך באלד וועלכע איז קונה מהתורה, וועלכע איז קונה מדרבנן, פארוואס מ'איז נישט קונה מדרבנן, פארוואס מ'איז נישט קונה דאס, און אלע קנינים וואס מ'איז דן דא, וויל איך זאגן צוויי הערות. הערה א' איז אז אז די ענין פון קנינים איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך, די ענין פון קנינים, ווייל ענין קנינים איז נישט פלעין א נושא סתם חושן משפט, די ענין פון קנינים לפי עניות דעתי איז מגדיר בכלל די סדר החברתי אין די וועלט, די סאושעל פעבריק פון די וועלט, וויאזוי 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 ס'גייט אן א סאסייעטי, אן קיין קנינים און אן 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 די מעקעניזם פון קנינים איז נישטא קיין אונערשיפ, אז נישטא קיין אונערשיפ איז איז דא איז דא איז דא איז דא איז דא כל דאלים גבר, די סיסטעם פון קנינים איז נישט פלעין עפעס א נאך א סוגיה'לע חושן משפט, דאס איז דער פעבריק פון סאסייעטי קנינים און און אונערשיפ און אריינגיין וואס דאס איז פונקטליך איז זייער א וויכטיגע זאך, דאס איז א', דאס איז א וויכטיגע זאך און ממילא עס איז א געוויסע נקודה להתבוננות צו פארשטיין אז עס איז נישט פלעין א שאלה כאילו אין חושן משפט, ס'איז בעצם א שאלה נישט אז חושן, ס'ליגט אין די שולחן ערוך חושן משפט, ס'איז בעצם א שאלה אין אסאך פון חושן משפט, ס'איז א שאלה בכלל אין, ס'איז א זאך וואס איינע פון די וועגן צו, ס'איז ממש יסוד היסודות, דאס שטעלט אוועק די פעבריק פון סאסייעטי בכלל, און דאס איז איין נקודה וואס איך וויל ארויסברענגען, וואס איז וויכטיג צו באטאנען, און וויפיל מ'וועט האבן צייט אריינצוגיין אין דעם און זען, און קענען, איך האב אייביג ליב צו מ'זאל עס קענען צום סוף זען ממש די השתלשלות הענינים וויאזוי ס'איז נשתלשל געווארן אין סאסייעטי, אבער לאמיר האפן מ'וועט האבן אמאל צייט פאר דעם, דאס איז איין זאך. באט צווייטע נקודה וואס איז וויכטיג צו באטאנען ווען מ'רעדט פון מ'רעדט פון די קנינים איז די נקודה ס'טייטש איז די נקודה אז ס'איז כדאי ארויסצוברענגען א געוויסע נקודה וואס מ'זאל טראכטן, איך זאג נאר א נקודה וואס מ'קען אסאך מאל פותח זיין די נקודה, ס'איז זייער א וויכטיגע נקודה, און מ'זאל עס טראכטן אויף אלע קנינים, מ'זאל נאר טראכטן נאכדעם וואס טוט זיך מיט חליפין, ווי גייט דאס אריין, א נקודה וואס איז א וויכטיגע זאך, אלע קנינים, רוב קנינים, חוץ פון, איך האב שוין אסאך מאל געזאגט דאס, איך וויל עס אבער נאכאמאל איבער'חזר'ן ווייל ס'איז וויכטיג, ס'איז זייער וויכטיג אין די נושא פון קנינים, און אפשר אפשר וועט מען עס אמאל קענען אוועקשטעלן עקסטער אן עקסטערע שיעור דאס אדורכרעדן, פראבלעם איז עס איז מיר שווער, אסאך מאל זאג איך איך זאג אן עקסטערע שיעור, עס איז מיר שווער צו זאגן דאס ווייל אן קענען אלע הקדמות פון אלע ראשונים און אלע אחרונים אויף די נושא איז מיר שווער סתם צו זאגן, סתם מיינט איך זאג סתם אין די וועלט אריין, אז מען קען ווען די הקדמות קען איך נאכדעם רעדן אריינגיין מער אין די השתלשלות הענינים. סאו מיר זעהן וויפיל איך וועל אנקומען צו קענען רעדן פון די דברי פון די ראשונים און אחרונים זיי שטעלן אוועק די ענין נאך אלס א פנים, סתם איינער גייט און ער שטעלט זיך אויף און זאגט סתם תורות קען עס אויסקומען זאגט סתם. סאו איך וויל ארויסברענגען א געוויסע נקודה, ס'איז דא א מורא'דיגע נפקא מינה צווישן קנין כסף לאמיר עס אנרופן און און אלע אנדערע קנינים. אקעי, יעצט איינער פרעגן קנין כסף, קנין כסף איז דאך נישט קונה, אבער כסף איז קונה ביי קרקע, יא? סאו די שאלה ביי מטלטלין איז א שאלה צו מן התורה איז קונה נישט קונה, וואס איז די חילוק? איז זייער וויכטיג, און די חילוק זעהט עפעס אויס, קודם כל די חילוק וואס איך זאג איז א פשוט'ע חילוק, אבער די חילוק איז אסאך טיפער ווי די פשוט'ע חילוק. ביי אלע אנדערע קנינים, ביי משיכה, הגבהה, משיכה, הגבהה, זענען קנינים וואס איך מאך. וואס די קנין איז, לאמיר עס אנרופן אז ער מאכט א, ער מאכט א פיזיקל, ער פיזיקלי האלט די חפץ, ער פיזיקלי פאזעסט די חפץ, ער האט יעצט פאזעשאן פון די חפץ, נישט די קנינים איז קנינים פונקט אזוי בהפקר, ס'איז גארנישט, נישט קיין חלק פון א משא ומתן, ס'נישט קיין חלק פון א, נישט קיין דיעל צווישן מענטשן, נישט קיין דיעל, יא, און דאס איז זייער וויכטיגע נקודה, מה שאין כן קנין כסף טוט ער גארנישט מיט די חפץ, אדרבה וועגן דעם טאקע האבן לויט רבי יוחנן האבן די חכמים מבטל געווען קנין כסף, יא, אבער איך זאג נאר יעדער איז מסכים אז מען האט נישט מבטל געווען קנין כסף ביי קרקע, קנין כסף ארבעט ביי קרקע, יא, איין מינוט, און ביי אשה די אלע זאכן, וואס איז יא קנין כסף? לאז אויסרעדן צוויי מינוט און נאכדעם ווייס איך מיין באמת, עס איז אמאל אויסהערן עפעס, עפעס כאפן, נו. דער פוינט איז, באמת, איך מיין נישט קיין דא קיין ווערטל, איך זאג עס א דקות'דיגע נקודה, איך זאג איך זאג א דקות'דיגע נקודה, לאמיך עס ארויסברענגען. מה שאין כן קנין כסף, קנין כסף איז פארקערט, איך טאטש, איך האב נישט די חפץ, יא, איך האב נישט די פאזעשאן פון די חפץ, די חפץ ליגט ביי דיר, אין הכי נמי, דעם טאקע האט מען מבטל געווען קנין כסף לויט רבי יוחנן, אבער איך וויל ארויסברענגען א וויכטיגע נקודה. קנין כסף איז א אנדערע אנדערע מסלול, א אנדערע זאך, קנין כסף למשל, נישט דא אזא בהפקר קונה זיין קנין כסף, קנין כסף איז איז די דיעל וואס איז דא צווישן די קונה און די לוקח, יא זיי מאכן א דיעל, יעצט יעצט לכאורה קען איינער זאגן אפשר קען מען מאכן א דיעל אן בכלל מאכן עפעס א מעשה קנין, קען טאקע זיין, און ווער ס'ווייסט דאס אין א געוויסע וועג דא אזעלכע זאכן, ס'האבן געזען אין געוויסע פלעצער אמאל גמירות דעת ארבעט, עד כדי כך מ'דארף נישט האבן קיין קנין, יא יא, הן הן הדברים הנקנים באמירה, יא, יעצט האב איך אסאך גערעדט דערפון, וויאזוי מ'פארשטייט עס, יעצט וויל איך נישט אריינגיין אין די נקודה, איך וויל ארויסברענגען א געוויסע זאך, יא, לייג שטר אין די זייט, שטר איז א שווערע עסק און אסאך מאל שוין גערעדט אביסל פון שטר, אבער איך וויל יעצט נישט רעדן פון שטר, איך וויל יעצט רעדן פון כסף ווערסעס אלע אנדערע קנינים וואס איך רוף אן איין קעפל, קנינים וואס איך רוף אן קניני חזקה, און איך מיין אבער נישט חזקה אלס חזקה, איך מיין חזקה אלס החזקה, אלס פאזעשן, פאזעשן מיינט הגבהה, משיכה, מסירה, אפשר חזקה אויכעט, יא, באט קנינים וואס איך פאזעס די חפץ, יא. פיזיקל? אין א געוויסע וועג פיזיקל, פיזיקלי איך פאזעס די חפץ, אקעי? יעצט ווערסעס איז דא א אנדערע מסלול פון קנין פון כסף, כסף האט גארנישט מיט פאזעסן די חפץ, איך פאזעס נישט די חפץ, כסף איז איז דא א דיעל, איז דא א דיעל צווישן צוויי צדדים, מאכט א דיעל, יא? במאמר המוסגר, איך גיי נישט אריין יעצט, איך זאג נאר אין די רעיון, רעיון של הדברים, היינטיגע דיעלס זענען קנין כסף, איך מיין נישט צו זאגן יעצט קנין כסף כפשוטו קנין כסף, אבער היינט ארבעט נישט די וועלט מיט די קנינים פון פאזעשן, די עיקר וואס מען ארבעט היינט איז מיט מיט דיעלס, דיעלס, ס'איז דא צוויי צדדים, מען קומט מען ריטשט, וואס? פאר וועליו רעסיווד. ס'איז אייביג דא א ערשטע מענטש. נישט וועגן דעם, נישט וועגן דעם, ס'איז שוין דא א אויסגעפינישט פעלד. נישט וועגן דעם, ס'האט נישט צו טון, היינט צוטאגס. ס'איז דא צוויי מענטשן. פארשטיי וואס דו מיינסט. האט נישט מיט דעם, ווייל לאמיר נישט אריינגיין וואס די הסבר איז, איך זאג נאר די מציאות, היינט איז נישט, היינט רוב קנינים אין די וועלט גייען דורך צווישן דיעלס, ס'איז דא א דיעל, קאנסידערעישאן, די אלע מיני ביאורים ווען מ'האט געריטשט די נקודה אז ס'איז דא א הסכם, ס'איז דא א דיעל, אבער די דיעל איז די זאך, אקעי? יעצט וואס איך וויל בעיקר ארויסברענגען איז אבער אז קנין כסף איז די שורש און די טאטע פון די גאנצע זאך, דאס איז די עיקר פוינט ארויסצוברענגען. יעצט חזל קענען האבן פראבלעם מיט קנין כסף, מ'קען מבטל זיין קנין כסף, זיי האבן א פראבלעם מיט דעם, יא, און און מען דארף עס מפתח זיין די נקודה, אבער קנין כסף איז בעצם די שורש פון דיעלס, אקעי, ס'דא דיעלס, ס'דא א דיעל, און אין א געוויסע מין וועג איז די פשט, יא, אין א געוויסע מין וועג, לאמיר גיין, איך רעד יעצט זייער זייער ראשי פרקים אויף די זאך, אפשר בסייעתא דשמיא אפשר קענען מער מאריך זיין וועגן דעם, מער מתעמק זיין וועגן דעם, אבער איך וויל ארויסברענגען יעצט די נקודה און נאך גיין צו די סוגיא דא. אין א געוויסע וועג. עט עס פארשטיין וועגן דעם איז יעצט קען מען גיין פון די פארקערטע צד אז ס'איז דא זאכן וואס באמת איז קיינמאל נישט שייך צו פאזעסן די זאך אמת'דיג, למשל קרקע, קרקע קען מען נישט פאזעסן, קרקע האט מען שוין געזען, קרקע איז נישט קיין זאך, קיינער קען נישט האלטן די קרקע ביי זיך, יא מ'קען נישט האלטן די קרקע ביי זיך, נישטא די ריכטיגע וועג פון פאזעסן א זאך ביי קרקע אזוי ווי דא ביי מטלטל, מטלטל קען איך האלטן אין מיינע הענט, יא, קרקע קען איך נישט האלטן אין מיינע הענט, יא. ווייסט ווער נאך מ'קען נישט עכט פאזעסן? א אשה, א פרוי. א פרוי קען מען אויך נישט עכט פאזעסן. אפשר רעדסטו זיך איין דו קענסט, אבער דו קענסט נישט באמת. אפילו א עבד אין א געוויסן וועג, אקעי? און דארטן ארבעט כסף. ביי די אלע פלעצער ארבעט כסף. ווייל די פשט איז, דארטן איז א דיעל, ס'איז א רילעישאנשיפ. איך וויל ארויסברענגען, דארט די ווארט קנין מיינט אביסל אנדערש ווי זעמיר צוגעוואוינט פון קנין. קנין מיינט א שייכות. א שייכות, יא. קונה שמים וארץ. קנין מיינט א שייכות. איז די שאלה וויאזוי מען מגדיר די שייכות, יא. אבער קנין וואס זעמיר צוגעוואוינט מיינט אזוי ווי אז דא א פיזישע קנין אויף די זאך, א שליטה אויף די זאך, דאס איז איין וועג, דאס איז איין זאך פון קנין, דאס איז די קנין, דאס איז די קנינים, דאס איז די קנינים פון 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 פון. פון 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 החזקה, קנין החזקה, אבער דא רעד איך פון אנדערע זאך, דאס איז מער דיעלס, און דיעלס מיינט אז אונז שאפן עפעס א עפעס א סטארי דא, יא, און אונז זענען משועבד צו די סטארי, מ'זאגט אזוי ווי. יעצט אין דעם בפרטיות איז דא כל מיני וועגן וואס די סטארי איז, אקעי? און איינע פון די קוועשאנס גייט אויך זיין ווי באלאנגט חליפין אין די זאך, אקעי? ווי באלאנגט חליפין אין די זאך? און ס'דא אסאך, מ'קען אסאך דן זיין דאס. ווי באלאנגט חליפין צווישן די צוויי זאכן? און דאס איז א חלק פון די זאך וואס מ'דארף טראכטן דערפון. אבער דאס איז האלט איך זייער א וויכטיגע נקודה ביי קנינים, זייער א וויכטיגע נקודה ארויסצוברענגען אז אין א געוויסן וועג, דער רשב"א זאגט א לשון, רוב קנינים זענען בכסף, אקעי? באלד זעהן פארוואס דער רשב"א זאגט אזוי, אבער רוב קנינים זענען בכסף. דאס הייסט, בסופו של דבר איז, יעדע קנין, לאמיר נישט אריינגיין וואס די קנין איז, אבער יעדעס מאל איז דא א קנין, בדרך כלל מיט צוויי מענטשן איז דא דא א דיעל, און חוץ פון דעם איז דא וואס איז די זאך וואס וואס פארטיגט די דיעל, יא? סאו אמאל קען זיין אז די דיעל איז דאס אליינס, אפשר די דיעל אליינס זאל מאכן די זאך, און אמאל קען זיין ניין, אז מען דארף טון געוויסע פעולות וואס דאס זאל טרענספערן, יא? און ס'איז נישט קיין סתירה מיט דעם אז רוב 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 מקח וממכר איז דא כסף, מיינט נאך נישט זאגן אז די כסף מאכט די זאך, ווייל דאס דארף מען אייביג דן זיין. אבער די פוינט ארויסצוברענגען איז אז, איך האב צוריק שוין געזאגט אויף כמה פעמים, אין די קובץ פון די משנה וואס ווערט אנגערופן די קובץ הקנינים די ערשטע פרק אין קידושין, ווערט נאר דערמאנט פיזישע סארט מין קנינים בעצם, יא, חוץ פון כסף, אזוי ווי איך יעצט געזאגט, חוץ פון כסף, ווערט דערמאנט פיזישע סארט מין קנינים, יא, און קנינים וואס איז מער פאזעשאן פון די זאך, און ס'ווערט נישט דערמאנט בכלל א ענין פון גמירות דעת, מצד שני די גמרא קאכט מיט זיך אייביג גמירות דעת, און ביידע זענען אמת, אבער איך זאג, די אבי די גמירות דעת איז בעצם בעצם כסף, כסף איז די אבי די גמירות דעת וואלט איך אנגערופן, אין זיין צורה, דארף עס קענען מסביר זיין פונקטליך, אין זיין צורה, און אביהן פון. פון אלע אנדערע קנינים איז א מחלוקת ראשונים צו ס'איז משיכה צו הגבהה, ווער ס'געדענקט האבן געהאט א לשון הריטב"א אין קידושין אז די אב פון אלעס, די אב איז בעצם הגבהה, הגבהה איז בעצם די אב, הגבהה איז, אלע אנדערע זענען סמלים פון הגבהה, ס'איז נישט ממש הגבהה, אקעי? אבער דאס איז זייער א יסודות'דיגע נקודה אז ס'דא צוויי ברענטשעס אין זאכן ביי וויאזוי מ'קען אנקוקן קנינים, און ער דארף דן זיין ווי חליפין באלאנגט, אפשר איז דא צוויי מיני חליפין, ס'איז דא שווה בשווה, ס'איז דא קנין סודר. דארף מען אייביג דן זיין ווי פאלט אריין חליפין. אבער ווי איך האב געזאגט, איך קען ווען איך וואלט נישט געוואלט, איך וויל זיך נישט משעבד זיין אין א געוויסע קארנער יעצט, און בכלל זאג איך, באמת איז עס זייער טיף די נקודה, איז אריינצוגיין און מער דורכטון, און איך וויל רעדן דערפון, אבער איך זאג מ'דארף קודם קענען די גמרא ראשונים, סתם צו רעדן, אבער ס'איז גענוג צו יעצט געדענקען אין די בעקגראונד, צו געדענקען די נקודה. אקעי, יעצט לאמיר גיין צוריק צו די גמרא. זאגט די גמרא, רב אבא אמר רב הונא, רב אבא זאגט נאך בשם רב הונא, אז אז אונז האבן געהאט פריער די מימרא פון רבה בשם רב הונא, יעצט איז רב אבא בשם רב הונא, אז טאמער ער זאגט מחולי באלו קנה ואינה עליו הנאה. פשט איז אז ער האלט נישט אזוי, ער האלט אז ער דינגט זיך, ער זאגט וויבאלד דער מוכר האט נישט מקנה וויפיל געלט ס'איז דא, האט ער מסכים געווען צו פארקויפן אויף יעדע פרייז, און כאילו לויט וואס מ'האט פריער געלערנט פון די גאונים אז ביי חליפין איז נישטא קיין אונאה, לאמיר זאגן, לאמיר, דארפסט קענען מסביר פארוואס ביי חליפין איז נישטא קיין אונאה. וואס? זיי זאגן א סברא? ניין, אויב מ'וועט, לאמיר זאגן מ'וועט גיין מיט די גאונים אז חליפין איז נישטא קיין אונאה, באלד זען פארוואס, איז לויט דעם פשט איז ער ווערט נישט דערשראקן האסט גענוצט די לשון מכירה, סוף כל סוף, און זאג מיר דאך אז דו ווילסט מאכן חליפין דא, ממילא איז וועגן דעם אפילו נישטא קיין אונאה אויך נישט. רבה האט געהאלטן אז אויף דעם האפט די לשון מכירה אז ער וויל זאגן אפילו ס'איז חליפין, אבער ס'דארף דאך צוגיין מיט די גדרים פון א מכירה וואס איז דא אונאה. וואס? נישט קיין חילוק ווער ס'ווערט אונאה צו מוכר צו לוקח? נישט די חילוק, און פיין. ניין, די לוקח האט דאך געוואוסט, ער ווייסט דאך וואס ער געט, יא, די עיקר רעדט מען כלפי די מוכר, צו די מוכר קומט מיט א טענה, צו מיט דעם האט ער מסכים געווען באלו, מצד שני. ניין, אפילו דער צווייטער מודה זיין אז דער לוקח דער מוכר וועט נישט האבן קיין טענה, אויב האט ער געצאלט מער. כאילו אפילו לויט די ערשטע אז ער זאגט יש לו עליו הנאה, האט דער מוכר געצאלט מער. דער לוקח וועט נישט האבן קיין טענה פון הנאה, נאר דער מוכר קען האבן טענות פון הנאה. דער לוקח ווייסט דאך, ער ווייסט דאך וויפיל געלט ער האט, וואס איז נישט מוז מסכים זיין צו דעם. די עיקר נקודה איז אז דער מוכר אפילו געזאגט באלו, ער מסכים באלו, זאגט מען ער האט גענוצט א לשון מכור אז באלו מיינט צו זאגן אז ער וויל עס חליפינ'דיג, ער גייט נישט אריין פונקטליך די שוויות איז, אבער נישט, ער וויל נישט אנדערוועליוען זיין זאך, על כל פנים זאל דארף נאך אלס זיין אין הנאה. אקעי, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא פשיטא, יעצט נאכדעם וואס מען זעט דא אז וואס, אז באופן וואס דער מוכר איז נישט מקפיד אויף די פונקטליכע סכום פון די געלט, און מען קען קונה זיין די געלט בחליפין, קלערט די גמרא, וואס זיין פארקערט? וואס זיין א מעשה פון חליפין וואס די מוכר איז מקפיד אז זאל זיין ווערד ווי די דמי המקח? אונז האבן געהאט פריער א מעות וואס די מוכר איז נישט מקפיד וויפיל די ווערט איז, יעצט וועלן מיר רעדן וועגן אופן פון חליפין באט ער איז מקפיד אז די חליפין זאל האבן א וועליו, די חפץ וואס ער טוישט אויף זאל האבן כפנים בערך די וועליו פון וואס די חפץ ווערט וואס ער באקומט פאר דעם. פשיטא אז וואס? אז אויב. אז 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 דאס איז געווען די דין פון רב הונא אז א מענטש געבט דמים פאר א חפץ ואין מקפיד עליהן, דער מוכר איז נישט מקפיד צו זען צו די געלט איז ווערד ווי די חפץ צו נישט, הא קאמרינן דקני, האבן מיר געשמועסט אז מ'איז קונה אן משיכה ביי די חליפין דמי, דעמאלטס איז אזוי ווי נחשב די חליפין, אבער אונזער קלער וועט זיין חליפין ומקפיד עליהן, טאמער טאמער אבער ער איז קונה בתורת חליפין, ער טוישט אויס א חפץ מיט א אנדערע חפץ, אבער די ער איז מקפיד, דער וואס איז מושך איז מקפיד אז די חפץ וואס ער באקומט אז זאל זיין ווערד ווי די חפץ וואס ער געבט אויף דעם, יא, זאל זיין ווערד ווי די דמי החפץ וואס ער האט. מאי, וואס איז די הלכה? צי זאגט מען אז מ'איז קונה אזוי ווי קנין חליפין אז מיט דעם וואס איינער מאכט משיכה איז די אנדערע אטאמאטיש קונה, אדער וויבאלד ער איז מקפיד אויף די שוויות ווערט עס גערעכנט ווי קנין מעות, און מעות איז נישט קונה מטלטלין ביז מ'מאכט משיכה. זאגט דא די גמרא אמר רבה בר אהבה תא שמע, כ'קען ברענגען א ראיה פון די ברייתא. ברייתא שטייט אזוי, הרי שהיה תופס פרתו ועומד, א מענטש שטייט אויפן גאס און ער האלט אן זיין קי, ער שטייט אויפן גאס האלט אן זיין קי, ובא חברו ואמר לו פרתך למה, און דער חבר זאגט אים, וואס וואס האסטו געברענגט די פרה צו די גאס, צו די מארקעט, מיינט נישט סתם די גאס, מיינט אין די מארקעט, וואס האסטו געברענגט די קי אין די מארקעט, ווי קומט עס אריין, א קי באלאנגט אין א שטאל, וואס באלאנגט עס אין די מארקעט, האט אים געזאגט, איך וועל דיר זאגן די אמת, לחמור אני צריך, איך דארף האבן א דאנקי, איך דארף האבן א אייזל, און בעצם איך האב געברענגט די פרה ווייל איך זוך צו איינעם וואס וויל, איך וויל איינער זאל כאילו, ניין איך וויל איינער זאל פארקויפן, ער וויל פארקויפן זיין קי, טאג די געלט וועל איך קויפן פאר איינעם א דאנקי. זאגט אים דער חבר, הער אויס, יש לי חמור שאני נותן לך, קוק, איך האב א חמור ביי מיך אין שטוב, איך האב א דאנקי, איך וועל דיך עס געבן, איך וועל דיר געבן די חמור, און לאמיר זען, און ער האט אים געפרעגט, פרתך, אזוי געווען די מעשה, האט ער אים געזאגט, פרתך בכמה? וויפיל ווילסטו פארקויפן דיין קי? האט ער געענטפערט בכך וכך. פרעגט דער בעל דער בעל הפרה געפרעגט פון דער בעל החמור, חמורך בכמה, וויפיל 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 איז דיין דאנקי, וויפיל איז דיין אייזל? בכך וכך. שוין, בסדר. אויף דעם זאגט די גמרא, זענען זיי צוגעקומען אז ס'איז בעצם ס'שטימט די סכום, ס'מאכט סענס. סעים אמאונט? בערך, וואס איז א חילוק? ס'איז ווערט. די פוינט איז זיי האבן געמאכט די דיעל ס'איז זייער ווערט. אפשר האבן זיי געגעבן טשעינדזש און נישט קיין נפקא מינה, אבער די פוינט איז זיי האבן עגריט אז די וועליוס זיי מיטן זייער אינטרעסט וואס זיי האבן דא אין די עסק. משך בעל החמור את הפרה, איז געגאנגען דער בעל החמור האט מושך געווען די פרה, די פרה ליגט זיך יעצט לעבן זיי, ולא הספיק בעל הפרה למשוך את החמור, דער בעל הפרה האט אבער נישט אנגעיאגט צו מאכן משיכה אויף די חמור, עד שמת החמור, ביז די חמור איז געשטארבן. לא קנה בעל החמור את הפרה, האט דער בעל החמור נישט קונה געווען די פרה. יא, איז לכאורה וואס קען מען לערנען פון דער ברייתא? אז ווען איינער קויפט מיט א קנין חליפין, אבער ער איז מקפיד עליהן, ער איז מקפיד צו מברר זיין די שוויות, ווייל דאס איז געווען די מעשה, ווייל לכאורה ביי חליפין ווייסט מען דאך אז איינמאל איינער מאכט משיכה פון איין פארט פון די דיעל אטאמאטיש ווערט נקנה די חפץ דארט, יא? פארוואס דא נישט? ווייל פשט איז דא האט מען זיי געפרעגט פארדעם בכמה וכמה וכמה וכמה, האט מען מקפיד געווען אויף די שוויות אין דעם, לא קנה איז מען נישט קונה מיט משיכה, דאס הייסט ווייל דא האט מען געמאכט קנין חליפין, יא? און פארוואס זאגט מען אז וואס אז אויב לא הספיק למשוך את החמור לא קנה, ווייל וויבאלד לכאורה האט זיך מקפיד געווען אז די פרה זאל האבן די ווערד, על כל פנים בערך די ווערד פון די וועליו פון די חמור, אזוי האט מען דאך געפרעגט בכמה וכמה וכמה וכמה, ממילא איז עס נישט קיין קנין חליפין, נאר ס'איז א קנין מעות, וואס קנין מעות איז דאך נישט קונה מטלטלין צו מן התורה צו מדרבנן, ביז זיין משיכה, ממילא וויבאלד ער האט נישט קונה די חמור, ממילא פארשטייט זיך איז ער אויך נישט קונה די פרה וואס איז געמאכט משיכה, ווייל ער האט דאך נישט מקבל געווען נאר בתורת דמים אויף די חמור, על כל פנים. לאמיר נאר האט א צעטל אז ער ווייזט אז ס'איז וועליו, די וועליו איז א עקוראט וועליו. כ'פארשטיי יעצט איז דעד, ער זאגט אבער די פראבלעם איז ווייל. כ'האב נישט קיין אנונג וואס דו זאגסט. וואס איז שייך? די נקודה איז נישט די צעטל און שטעטל, וואס איז די חילוק וויאזוי? די נקודה איז וויבאלד דא איז נישט געווען. די נקודה איז וויבאלד דא האט ער האבן זיי אויסגעשמועסט צוזאמען ווען זיי זאלן מאכן חליפין האבן זיי אבער אויסגעשמועסט צו זעהן צו די וועליו פון ביידע זאכן מיטן אז ביידע האבן די זעלבע וועליו מער ווייניגער, און דאס האט מען געזעהן אין די גמרא פריער אז דארטן ווי נארמאל ביי חליפין מאכט מען א סוויטש, מען רעדט נישט פון די וועליו בכלל. אוודאי קיינער נישט קיין משוגענער וואס מאכט א סוויטש, מאכסט א סוויטש א זאך פון נישט זעלבע פארוואס טוסטו עס? ווייל ער ווייסט יענער וועט אים באצאלן, זיין חבר זיין ער ווערט מחויב צו באצאלן, מען וועט מאכן א דיעל מען וועט באצאלן, מען רעדט דאך יעצט וויאזוי מאכט מען די קנין, יא? איז טאמער אבער האט די גמרא געהאט א סברא צו זאגן, טאמער אבער ווען מען מאכט די סוויטש רעדט מען פון די פרייז, איז די טייטש איז איך, אין אנדערע ווערטער, אז איך בין מקפיד די פרייז, זאגט די גמרא קען זיין אז דעמאלטס איז עס שוין נישט קיין חליפין, דעמאלטס איז עס בעצם כסף, ווייל דאס איז דאס איז די טענה פון די גמרא, דא זאל די גמרא ברענגען א ראיה פון די ברייתא. זעהן זאגט די גמרא, אמר רבא, כ'פארשטיי נישט זאגט רבא, רבא זאגט אז ס'איז נישט אזוי, זאגט רבא, פארוואס? אטו חליפין בשופטין עסקינן, כ'פארשטיי נישט, ביי קנין חליפין וואס שטייט אין די תורה, רעדט מען עפעס א שוטה דלא קפדי, ער איז נישט מקפיד צו וויסן וויפיל די חפץ וואס באקומט זאל זיין עפעס ווערד, כ'מיין צו זאגן ער גייט צו געבן אויף עניטינג, מ'רעדט דאך נישט קיין שוטה. אלא כל חליפין מיקטע קפדי, ביי יעדע חליפין איז אויך דא א קפידה אויף עפעס שוויות, וקנה, נאך אלץ איז מען קונה ביי חליפין, ממילא איז אויך דא אויך, זאגט ער, דאס אז ער איז מקפיד די שוויות מיינט נאכנישט צו זאגן אז מען איז נישט קונה קנין חליפין, ס'איז קנין דמים. נאר וואס איי לכאורה וואס וואס פשט אין די ברייתא? קיצור ער ער ארגיוט מיט דעם, ער טענה'ט, רשי איז נישט שווער, רשי מסביר אז די חליפין וואס ער רעדט איז קנין סודר, נו קנין סודר איז טאקע נישט מקפיד, סתם א סימבאלישע זאך, ראשונים לערנען ס'מיינט אטו כל חליפין מיינט חליפין פון שווה בשווה, באט יהיה איך שיהיה, די גמרא'ס טענה איז אז ס'איז נישט א ריכטיגע זאך צו טענה'ן דאס, ס'קען נאך אלץ זיין וואס אונז טוהן מיר מאכט מען דא א טויש, אבער מ'מאכט א טויש און מ'מיינט נישט צו געבן בתורת פעימענט, מ'מאכט א טויש. אבער נאך אלץ, א מענטש א משוגענער, ער האט געמאכט סתם א טויש פאר זאכן אן זאל נישט האבן עפעס א ענליכע וועליו צו דעם, ממילא מיט דעם אז ער איז מברר די וועליו מיינט נאכנישט ער וויל נישט צוגיין מיט תורת חליפין, ממילא איז נישט ריכטיג די טענה, איז נישט ריכטיג צו זאגן אז יעצט מוז עס צוגיין בתורת כסף, און כסף איז נישט קונה. אויף דעם זאגט די גמרא, אה, דאס איז געווען נאך א נקודה וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען. אין א געוויסע וועג, מען לערנט די גמרות און ס'איז אזוי טעקניקל מען גייט אריין אין דאס, אבער באמת די גמרא איז זייער זייער ברייט, די אלע גמרות, ווייל באמת וואס מען רעדט דא עכט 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 מיט די אלע סוגיות הש"ס, פארשטייט זיך ס'איז אין די סוגיות הש"ס בדרך כלל איז דא נעמען צו יעדע זאך, ער האלט אזוי ער האלט אזוי, אבער ווען מען וועט ארויסנעמען אלע נעמען, איז בעצם איז דא א מורא'דיגע התבוננות עמוקה און בעצם נישט אין קיין פאקטן, נישט אין קיין סייענס, התבוננות עמוקה אין די נפש האדם וואס גייט דורך בשעת זיי מאכן געשעפטן צווישן זיך. דאס איז בעצם, מען קען עס אנרופן עקאנאמיקעל ביהעיוויערס, אקעי, וואס זענען די ביהעיוויערס פון א מענטש ווען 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 א מענטש מאכט קנינים, וואס מיינט ער, אויף וואס פארלאזט ער זיך, אויף וואס פארלאזט ער זיך נישט. רוב משא ומתן'ס וואלט איך געזאגט וואס איז דא ביי מקח וממכר אין די אלע סוגיות אין קנינים זענען נישט עמפירישע נידונים, עמפירישע מיינט ס'איז נישט א נידון אין סייענס פון עפעס א זאך, יא, צו צו די ריעליטי, ס'איז נישט ריעליטי אבער ס'איז די גרעסטע ריעליטי, ס'איז די ריעליטי וואס אונז מאכן, וואס מענטשהייט מאכט, יא, וויאזוי וויאזוי מענטשן קוקן עס אן, ווען האבן מענטשן קאנפידענץ אין יענעם, יא, ווען האבן מענטשן נישט קיין קאנפידענץ, יא, איך מיין מענטשן ווילן נישט דורך גיין, יא, וואס טוען מענטשן ווען מענטשן זאגן אזעלכע ווערטער, איך האלט ס'איז פלאי פלאים ווי ס'איז דא א מורא'דיגע התבוננות אין די אין די ביהעיוויערס פון מענטשן ווען זיי קומען צו צו מאכן געשעפטן, דאס איז זייער וויכטיג, איך האלט ס'איז א וויכטיגע נקודה צו מדגיש זיין די נקודה. אז די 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 נושא ביי אייביג קנינים דארף מען געדענקען, נאכן ארויסנעמען אלע מאן דאמרים, איז בעצם דא כל מיני וועגן וואס מען טרייט אויסצוארבעטן, און מען דארף געדענקען דאס, נישט אייביג ווען מען גייט מיט איין וועג איז די פשט איז ווייל דאס איז די אמת, ס'האט נישט מיט די אמת, ס'איז מאדעלס וויאזוי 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 מענטשן זענען צופרידן מיט דעם מאדעל, איך וועל עס אזוי אנקוקען, אזוי אנקוקען, ס'האט גארנישט צו טון אין ריעליטי, ס'איז טאקע אזוי צו ריעליטי צו נישט, ס'איז נישט. אינטערעסירט אונז נישט, ער ענטפערט אויך אסאך קשיות אסאך מאל, שטיי נישט דאך נישט אזוי דאך יא אזוי, נישט יא אזוי נישט אזוי, די קוועשאן איז אייביג זייער שטארק אריינצוגיין וויאזוי ווען מען זעהט צוויי מענטשן מאכן א דיעל, וויאזוי מענטשן האבן אין קאפ זאכן וואס האט האבן שוין געשמועסט אסאך מאל, דאס האט צוטון מיט עקאנאמיק ביהעיוויערס, יא, וואס איז זייער א סייקאלאדזשיקל זאך, ס'נישט קיין זאך פון פון א פון א סייענטיפישע זאך, ס'איז דא א סייענס אויף דעם, די סייענס פון עקאנאמיקל ביהעיוויערס, וויאזוי מענטשן אין זייער קאפ מאכן זיך כל מיני וועגן ווען זיי קוקן אן אז זיי האבן א שאדן און ווען זיי האבן נישט קיין שאדן, ווען באמת אין ריעליטי איז עס בכלל נישט ריכטיג אסאך מאל זייערע חשבונות. און דאס זאל מען געדענקען אביסל אין קאפ ווען מען טוט דורך די סוגיות, אז איינער קען זיך אביסל ארויסנעמען און אוועקנעמען אלע נעמען פון די מאן דאמרים, סתם טראכטן ווי שיין די גמרא איז, כל מיני סברות איז דא א גאנצן צייט אז דעת צורת צורת עבירה לבטלה און אזוי און אזוי און אזוי, איך זאג א געוויסע וועג אסאך מאל שבת איך דאכט זיך מיר א מינוט לאמיך מיך אזוי ווי צומאכן די אויגן און נישט געדענקען קיין שום נאמען פון די מאן דאמרים, נאר סברות, וועט איר זען וויפיל סברות ווערט דערמאנט ביי קנינים, דעת הצורות, מיט די סברה און יענע סברה, דבר מסוים, נישט קיין דבר מסוים, ס'איז אלץ אלץ כל מיני זאכן וואס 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 טרייט אריינצוגיין וואס ווען האב איך געריטשט דא מ'זאגט א א דיעל צווישן צוויי מענטשן, ווען איז נאכנישט דא די דיעל, פארוואס זאל יא זיין פארוואס זאל נישט זיין. יא, איך האלט עס איז זייער פעסינעטינג די נקודה, די נקודה צו להתבוננות, יא. ווען זאגט מען עד כאן אויך? איז אבער לאמיר גיין ווייטער, נישט אז מיר נישט אנקומען דא, לאמיר גיין ווייטער. איז למעשה זאגט די גמרא אלא, אלא זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן, דא רעדט מען אז די סיבה וואס מען איז נישט קונה דא איז נישט ווייל ס'איז נישט קיין חליפין, נאר וואס דען, דא איז דא א פראבלעמאטישע זאך מיט די חליפין אליינס, ווייל מען דארף צולייגן צו די מעשה, דאמר ליה חמור בפרה וטלה, דהיינו, די פשט איז די טויש איז געווען. א דאנקי איז מער ווערד ווי א קי, אזוי זעט אויס דא. סאו די דיעל איז געווען אז איך וויל איך וויל זיך טוישן, די דיעל די חליפין זאל זיין איז אז איך געב דיך א פרה און א טלה, און דו געסט מיך די חמור. און ממילא, און וואס איז די געווען לפניו יעצט? לפניו אין די מארקעט זענען געשטאנען זיך געשטאנען מיט א קי, איז אם משך בפרה בוודאי אינו משך את הטלה. וועגן דעם האט די חליפין נאכנישט געארבעט, דלא הוה משיכה מעליא, ווייל ס'איז נישט קיין משיכה משלימות אפילו מצד די חליפין, ביסט גערעכט, חליפין מאכט אז כ'דארף נישט אויפהייבן די חפץ וואס איך בין קונה, אבער ס'דארף זיין וויאזוי ווען דו האסט געמאכט משיכה אויף די חפץ, יא, אויף די חפץ וואס איך געב דיך, יא, אויטאמאטיש יעצט ענדיגט זיך די דיעל, אבער די משיכה איז נישט משלימות נאר מ'מאכט משיכה אויף די גאנצע זאך וואס גייט אריין אין דיין רשות, און דא האט ער צוגעלייגט, מ'האט צוגעלייגט צו די פרה א טלה, וואס? סידור, סידור. וואס די פראבלעם מיט סידור? איין זאך דארף מען יעדע יעדע שטיקל וואס איך מאך די קנין. סידור איז די גאנצע זאך וואס מאכט די סוואפ. דו קענסט זיין אז איך בין נאר איך בין אוודאי בין איך נאר מסכים דעם ווייל איך געב געלט זאלסט עס טון אבער אין די אין די מעשה קנין וואס מ'מאכט יעצט ביי די סידור יא דא ביי די מעשה קנין וואס מ'מאכט ביי די סידור די סוואפ איז איך געב דיך א פרה דו געבסט מיר א סידור דא די דא די דיעל איז פרה טלה ווערסעס דאס און דא האט ער נישט געמאכט משיכה אויף די גאנצע זאך פון די סידור. איז א ווערזשען פון חליפין אדער סידור איז נאך א זאך פון חליפין? מ'דארף מ'דארף דן זיין. דארפסט אלעס וויסן אויף איינמאל אבער מ'דארף דן זיין. יא. אזוי דאך, מ'דארף דן זיין, נו. יעצט גייט מען דן זיין. סאו ביי חליפין דארף מען מאכן אויף די גאנצע זאך? חליפין, אויף וואס מ'האט אוועקגעשטעלט די חליפי החפץ, שטייט דא אין די גמרא. די דיעל. ער דארף מען מאכן אויף וואס מ'האט אוועקגעשטעלט די דיעל. אויב די דיעל איז געווען, אויב די דיעל וואלט געווען פרה אנשטאטס א חמור, חוץ פון דעם גיי איך דיך אויך צאלן א טלה, דארף מען נישט מאכן. אבער אויב די דיעל איז געווען, ניין, צען פרות פאר צען חמורים דארף איך מאכן אויף אלע צען פרות? יא. פארוואס נישט? אזוי שטייט אין די גמרא. אזוי שטייט אין די גמרא. יא. נאר ביי כסף קען מען געבן על כל פנים. פארשטייט זיך ס'גייט אויף די דיעל. נאר ביי כסף, לכאורה ביי כסף איז זיכער נישט אזוי. כסף לכאורה איז גענוג צו געבן תחילת פירעון, יא. אין הכי נמי, דאס איז דאך די רשב"א דן דא, וואס איז די חילוק פון כסף און חליפין? יא. אבער לאמיר קודם זען וואס די גמרא זאגט דא ביי חליפין. יא, אזוי זאגט די גמרא. אקעי, פיין. זאגט די גמרא, אמר מר, אונז האבן געלערנט אויבן רב הונא האט געזאגט, אז אויב ער האט אנגעכאפט געלט אין זיין הענט, ער זאגט פאר זיין חבר מכור לי באלו, און דער מוכר האט עס מקבל געווען אן פרעגן וויפיל ס'איז דא, קנה האט ער קונה געווען, האט ער קונה געווען, ויש לו הנאה, און ער האט קונה געווען, פארוואס האט ער קונה געווען האבן מיר געשמועסט, די חלק פון הנאה גייט מיר נישט אריין, פארוואס האט ער קונה געווען, האבן מיר געשמועסט, ווייל וויבאלד ער האט נישט מקנה געווען אויף די געלט, וויפיל די געלט איז דא, וויפיל די וועליו איז דא, קוקט מען עס אן ווי א קנין חליפין, וואס קנין חליפין איז מען קונה אן משיכה. פרעגט די גמרא, קומט דאך אויס, זיי האבן שוין פריער אויפגעברענגט די שאלה, לימא סבר רב הונא מטבע נעשה חליפין, זאל אויסקומען אז רב הונא האלט ווי די שיטה אז מטבע איז נעשה חליפין, אויב נישט וויאזוי איז ער קונה די, וויאזוי איז ער קונה מיט די געלט די חפץ, זאג מיר יעצט, בסדר ס'נישט קיין קנין כסף, וואס איז עס יא? קנין חליפין, נו, איז ער מיינט רב הונא האלט אז מטבע נעשה חליפין, זאגט די גמרא לא, ס'נישט קיין ראיה, די פשט איז אז וואס, זאגט די גמרא אז ניין, ס'קען זיין אז באמת, די גמרא גייט, די גמרא בעצם גייט צוריק. אז בעצם ווען ער האט געזאגט די לשון מכור לי איז נישט נאר לגבי הנאה, מכור לי איז א לשון וואס מען נוצט ביי קנין מעות זאגט רש"י, און ממילא באמת וואס ער קונה דא איז נישט קנין חליפין נאר ס'איז קנין כסף. נו, איי אויב ס'איז קנין כסף פארוואס דארף מען נישט האבן קיין פארוואס דארף מען נישט האבן קיין משיכה? אונז האבן דאך געשמועסט אז כסף איז נישט קונה, אונז ווייסן אז כסף איז נישט קונה. און זאגט די גמרא, רב הונא סבר לה כרבי יוחנן, דאמר דבר תורה מעות קונות, רב הונא האלט ווי רבי יוחנן, וואס מ'וועט שוין באלד זעהן די גמרא וועט ברענגען די גאנצע סוגיא פון רבי יוחנן, אין עמוד ב', סוף פון אונזער סוגיא, רב הונא האלט ווי רבי יוחנן אז בעצם מדין תורה, יא, מצד התנך, מדין תורה, דבר תורה מיינט צו זאגן מצד התנך, מצד התנך, דבר תורה, איז וואס? איז מעות קונות, איז בעצם מעות קונה, נישט אפילו די תנך, דבר תורה מיינט מצד חמשה חומשי תורה. יא, ווייל ווען מ'רעדט פון צד התנך ווערט עס אנגערופן דברי קבלה, יא, דברי תורה, דברי קבלה, יא, נאכדעם וואס די חכמים זאגן, יא, און זאג מאל, כ'האב די לשון, דבר תורה, מצד חמשה חומשי תורה, מ'זאגט אזוי ווי, איז די הלכה איז אז וואס, אז אז זאגט רבי יוחנן מעות קונות, איז געלט קונה, און אמאי אמרו משיכה קונה, און פארוואס האבן חכמים געזאגט אז וואס, אז ניין, אז ביי מטלטלין איז נאר משיכה קונה, אבער געלט איז נישט קונה. יא געלט איז נישט קונה, גזירה שמא יאמר לו אז דער מוכר וועט זאגן פאר די קונה נשרפו חיטיך בעליה, און דיינע חיטים זענען פארברענט געווארן דארט אויבן אין שטאק ווי איך האב עס געהאלטן, און ער וועט זיך נישט מטריח זיין צו גיין ראטעווען, און באלד וועט מען זען אין די גמרא, ממילא אויף דעם האבן זיי מבטל געווען קנין כסף, דאס איז די גמרא עמוד ב', דארט וועט מען ארום רעדן אביסל מער פון די סברה, על כל פנים אבער די פוינט עיקר וואס די גמרא וויל ארויסברענגען איז, אז דאס וואס שטייט דא אז געלט איז נישט קונה איז א ראביניק לאו, איטס נאט א, איטס נישט קיין ביבליקל לאו, יא מצד די תנך. מצד התורה בעצם איז מעות קונה, עס איז דא א רבנן'דיגע גזירה א דעקרי אזוי ווי אז ס'זאל נישט קונה זיין אז מעות זאל נישט קונה זיין, משום איזה סיבה גזירה שמא יאמר נשרפו חיטיך בעליה, מיר זעהן די גמרא עמוד ב' אביסל מער רעדן דערפון פונקטליך, באט די פוינט איז קומט דאך אויס אז ס'איז א גזירה דרבנן, אה סאו אויב מען רעדט פון גזירה דרבנן'ס, מילתא דשכיחא גזרו רבנן, מילתא דלא שכיחא לא גזרו רבנן, און ממילא ממילא איז וועגן דעם דאס אז וואס, אזוי שוין מסביר. וואס טייטש? דאס אז וואס? אז אז אין אזא מין אופן איז א מילתא דלא שכיחא, פארוואס ווייל א מענטש זאל מסכים זיין צו מאכן א דיעל אן וויסן וויפיל געלט ס'געפינט זיך, איז א מילתא דלא שכיחא, ממילא אויב אזוי קען עס יא קונה זיין אלס קנין כסף. יעצט בעצם ס'איז אביסל אינטערעסאנטע מין זאך, אבער בעצם וועגן דעם האב איך גענוצט אביסל ענגלישע ווערטער און איך האב אויך גענוצט אביסל ווערטער דבר תורה, וואס איך וויל דא ארויסברענגען איז אז אסאך מאל פארגעסט מען די ארידזשינעל מינינג, לאמיר וועגן דעם האב איך געזאגט אקעי זאגסטו אבער מן התורה אבער דרבנן למעשה האבן חכמים מבטל געווען כסף וואס גייט דא פאר? לאמיר נוצן נאכאמאל די לשון, איך האלט דעמאלטס איז עס פשוט, דבר תורה מיינט מצד חמשה חומשי תורה. לאמיר בעסער אויסברענגען, מצד חמשה וואס איז חמשה חומשי תורה? חמשה תורה מיינט מצד די טעקסט וואס איז אונז מחייב, מצד די מציאות, תורה רעפרעזענט כאילו די מציאות, מצד מצד דעם איז געלט קונה, יא, סאו בעצם איז אלס בסדר דא, דא וואס איז דא, א קנין כסף? בסדר, געלט איז קונה. און פארוואס איז מען נישט קונה? פארוואס איז מען נישט קונה? ווייל מען איז נישט קונה פארוואס? ווייל עס איז א גזירה, זייער וויכטיג ארויסצוברענגען. נישט קונה ווייל די פשט איז ווייל די חכמים זאגן אונז פארשטייען אז געלט זאל נישט קונה זיין. אויב די חכמים זאגן אז מיר פארשטייען געלט זאל נישט קונה זיין, ווייס איך נישט צו מען קען נאכאלץ זאגן די ווארט. בסדר, אבער היינט חכמים זאגן אז זיי פארשטייען אז ס'מאכט נישט קיין סענס, וויאזוי געבן זיך עצה מיט די תורה און באלד רעדן. אבער לאמיר זאגן היינט קומט צו די חכמים זאגן איט דאזענט מעיק סענס. וואלט נישט געהאט קיין ווערטער וואס מען זאגט דא. וואס זאגסטו דא יעצט? וואס זאגסטו דא? מילתא לא שכיחא? וואס הייסט מילתא לא שכיחא? חכמים זאגן ס'מאכט נישט קיין סענס. ניין ניין ניין. דאס וואס די חכמים זאגן ס'איז נישט קונה האב איך ספעשל גענוצט די ווערטער ס'איז א דעקרי. דעקרי מיינט ס'איז א גזירה. ס'איז א גזירה. פשט איז, זיי קומען נישט זאגן אז איט דאזענט מעיק סענס. שור איט מעיקס סענס אז געלט זאל קונה זיין. רוב קנינים זענען דורך כסף. חזל אבער האבן געזען אז ס'איז דא א פראבלעם וואס געשעט מיט דעם וואס מעות איז נישט קונה. ווייל שמא יאמר נזפתך לי האבן זיי געמאכט א גזירה. אה, סאו מ'גייט אריין אין גזירה, אויף דעם האט מען א אלגעמיינע כלל אז גזירות זענען דיזיינד ביי מילתא דשכיחא, גזירות מוזן נישט פראטעקטן מילתא דלא שכיחא, און ממילא טאמער מ'וועט האבן א פאל פון כסף וואס איז מילתא דלא שכיחא, וועט מען צוריק גיין צו די עצם דבר תורה אז כסף איז קונה. ס'איז דא הנאה דאס איז נישט קיין לא שכיחא. וואס? אז ס'איז דא הנאה איז עס נישט לא שכיחא, זאגט ער. קודם כל איז דא הנאה נישט געווען א מחלוקת פריער, אבער מ'רעדט יעצט די עצם זאך אז א מענטש זאל מסכים זיין. יא, א מענטש א מענטש זאל מסכים זיין אן בעצם קוקן אויף די וועליו, די עצם לענגוויזש, די זאך אליינס, איז אויף דעם איז די געלט דא קונה בתורת דמים נישט בחליפין. זאגט די גמרא, אמר ליה מר הונא בריה דרב נחמן לרב אשי, האט מר הונא געזאגט מר הונא די זון פון רב נחמן געזאגט פאר רב אשי, אתון הכי מתניתו לה, עטס האטס געלערנט רב הונא כאילו עטס האטס געקלערט איז די פשט רב הונא האלט מטבע נעשה חליפין, און עטס האטס מדחה געווען, ניין, מ'קען נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל לעולם קען עס מיינען דמים, מילתא דלא שכיחא, וכו' וכו', יא אזוי האבן מיר יעצט געזען. אזוי זאגט ער, עטס האטס אזוי געלערנט, אבער אונז האבן עס געלערנט בפירוש, אנן הכי מתנינן לה, אונז האבן געהאט א בפירוש אזא ווערזשן, אז אונז האבן געהאט א ווערזשן, וכן אמר רב הונא, אין מטבע נעשה חליפין, כאילו, דף מ"ו עמוד א' האבן אונז געהאט א גאנצע רשימה פון די וואס האלטן אז אין מטבע נעשה חליפין, אין אונזער גמרא, דאס הייסט אונז האבן שוין געשמועסט, די גמרא, איז די עורך פון די גמרא נעמט צאם, אזוי ווי מ'נעמט צאם פון אסאך משניות נעמט מען צאם פון אסאך גמרות, זאגט ער אין ענקער גמרא איז געווען כאילו א קלער, די בני הישיבה האבן געקלערט פשט אין רב הונא, אין אונזער גמרא ווען אונז האבן געלערנט דף מ"ו וואס איז געשטאנען א רשימה פון די אלע וואס האלטן אין מטבע נעשה חליפין האט מען געלערנט בפירוש אז רב הונא דער גרויסער ראש ישיבה אין סורא דער תלמיד פון רב ער האלט אויך אז אין מטבע נעשה חליפין איז בהכרח אז ער מיינט דא קנין כסף, נישט קיין קלער בכלל, דא זאגט ער יא אזוי איז געווען זייער ווערזשן, זאגט די הייליגע גמרא. אקעי, און יין נסך היינט. ס'איז מילתא דלא שכיחא, די גאנצע זאך איז נאר א גזירה, נישט יין נסך יין, ס'איז סתם יינם, ס'איז אויך נאר א גזירה, קען מען זאגן מילתא דלא שכיחא? אין הכי נמי, ווען מ'קומט צו מסכת עבודה זרה צו זעהן אז די חכמי אשכנז האבן מער ווייניגער מבטל געווען יין נסך, אין הכי נמי. זענען זייער פראקטיש מיט יין נסך, זיי קומען די זיי האבן געזאגט ס'איז נישטא קיין עבודה זרה, מענטשן אפילו יא, מענטשן מיינען נישט, אין הכי נמי, מ'דארף אריינגיין, און מ'דארף אויך וויסן צו מ'דארף פארשטיין אז למעשה חזל זענען די וואס קענען זאגן מילתא דלא שכיחא, פארוואס? ווייל למעשה היינט די ווערטער פון חזל ווען זיי זאגן מילתא דלא שכיחא בסדר, ווען זיי זאגן נישט מילתא דלא שכיחא אז עס איז נישט מילתא דלא שכיחא פשט אין זייער צייטן יא געווען שכיחא, היינט אסאך מאל ווערט עס שוין חי נושא את עצמו, היינט די ווערטער פון חזל האבן שוין א אייגענע מינינג, ס'איז אסאך מאל שוין נישט רעלעווענט די ריעליטי, אוודאי עס וועט אונז באדערן אסאך מאל, וויאזוי קען זיין ס'איז נישט רעלעווענט די שורש הדברים? אסאך מאל אויב מ'וועט נישט קענען טרעפן קיין שום נייע מינינג אין דעם וועט מען מוזן עפעס טון דא, מ'זאגט אזוי ווי, באט יא, אזוי ווי דו זאגסט, יא. זאגט די גמרא, אין הכי נמי, בדרך כלל, טאמער ס'האט זיך נישט געמאכט, איך זאג א כלל, טאמער ס'האט זיך נישט געמאכט קיין פראקטישע פראבלעמען, האט מען געבליבן מיט דעם. טאמער ס'מאכט פראקטישע פראבלעמען, פלוצלינג איז מען צוריק געגאנגען צו זען אין די שורש הדברים, יא, מ'זאגט פארוואס אזוי, ווען נישט, עס מאכט נישט קיין פראבלעם, וואס איז דער פראבלעם צו גיין ווייטער? ווידער האבן א בלעך, א בלעך. עקזעקטלי, ביי יין נסך איז א פראבלעם, ווי? אין דייטשלאנד, אין דייטשלאנד די גרעסטע פראבלעם געווען דייטשלאנד און פראנקרייך וואס דארט האט מען עוסק געווען זייער אסאך אין וויין, און ס'איז נישט געווען מעגליך אז נאר אידישע ארבעטער זאלן זיין דארט, און דא האט זיך אנגעהויבן די פראבלעם מיט יין נסך, און דארטן זענען געקומען די חכמי אשכנז און געמאכט סדר, מען זאגט אזוי ווי, עד כדי כך אז רש"י זאגט אז רבי אליעזר הגדול האט נישט געלערנט מסכת עבודה זרה אין זיין ישיבה, כאילו. ר' יוסף מעג געווען זאגן ס'איז נישט נוגע פאר אונז, וואס רשי זאגט אז ער לערנט יא מסכת עבודה זרה אבער ער האט א אנדערע פשט אין מסכת עבודה זרה. זאגט די הייליגע זאגט די הייליגע גמרא, זאגט די גמרא, עס איז געשטאנען און ס'האבן געזען א נידון בנוגע מטבע נעשית חליפין צו מטבע נישט נעשית חליפין. יעצט ברענגט די גמרא די פעימאס גרויסע מחלוקת, מחלוקת אמוראים, און מען רעדט דא פון די ערשטע דור פון אמוראים, במה קונין? דאס הייסט חליפין, טייטש זיי האבן חליפין, די שורש המחלוקת בעצם איז כאילו אלעס מסברה, פארשטייט זיך אליינס, אבער די שורש המחלוקת ווי די גמרא לייגט עס אראפ איז אין די פסוק, אין די פסוק אין מגילת רות, מגילת רות איז לכאורה די סאורס, מגילת רות איז לכאורה די סאורס פון קנין חליפין, וואס מגילת רות שטייט אזוי. וזאת לפנים בישראל, על הגאולה ועל התמורה, וזאת לפנים בישראל, די באקאנטע ירושלמי, ירושלמי געבט שטעלט אוועק וויאזוי השתלשלות אין קנינים וזאת לפנים בישראל, אם ירצה השם דא צוויי ירושלמי'ס אויף דעם, אונז וועלן רעדן היינט פון איין ירושלמי, אזא מזל וואס איר זאגט וזאת לפנים בישראל קען זיין נאכדעם דא א ירושלמי אויף דעם, ווען נישט דעם וואלט מען אפשר נישט געהאט די ירושלמי, וזאת, כ'מיין צו זאגן איז, מענטשן מיינען אייביג, ווייל שטייט וזאת לפנים בישראל מיינט זאגט ס'איז ירושלמי, ווען ס'גייט פארקערט. ירושלמי זאגט אזוי אבער ער זאגט אז ער טרעפט עס אזוי, נישט ס'נישט פון וזאת לפנים בישראל ווייסט ער עס, נאר אסאך מאל ווען ס'וואלט נישט געשטאנען די ווערטער וואלט ער עס נישט געזאגט, ער וואלט עס געהאלטן שטיל אפילו ער האט געהאלטן אזוי, יא, און איך מיין נאך א מזל ווען ס'שטייט די ווערטער, יעצט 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 פארציילט פארציילט ער עס אונז, יא, קיינער בויט נישט קיין וזאת לפנים בישראל, ער בויט נישט אויף וזאת לפנים בישראל אזוי און אזוי. ער האט געהאלטן טאקע אזוי, יעצט זאגט ער דאס שטייט אין וזאת לפנים בישראל, זאג איך ווען ס'וואלט נישט געשטאנען די ווערטער אפשר וואלט מען עס נישט געוואוסט, יא? אסאך מאל. הא? סיי ווי נישט געמאכט קיין נפקא מינה. וואס הייסט סיי נישט געמאכט קיין נפקא מינה? איך האב נישט קיין אנדערע עצה. וואס הייסט סיי נישט געמאכט קיין נפקא מינה? וואטעווער מיט אוועק שטעלן די לאו און מענטשן וויסן וויאזוי מ'דארף זיך אויפפירן מיט מיט קנינים. איך האב נישט קיין אנדערע עצה געזאגט. איך האב שוין געזאגט צו איך האב נישט קיין אנדערע עצה אבער וואס איז נפקא מינה צו וויסן די השתלשלות פון הלכה וויאזוי די הלכה ווערט נשתלשל די זאכן איז א גרויסע נפקא מינה צו וויסן בנוגע צו וויאזוי צו וויסן ווייטער צו ממשיך זיין הלכה קען נישט זאגן וואטעווער עווער אז מען ווייסט וויאזוי מען ווערט נשתלשל זאכן מען ווייסט וואס די יסוד פון זאכן איז דא א וועג דא א מהלך אזוי ווי יעדע יעדע ליגעל סיסטעם אז דו קענסט איז נאר קנינים איז די איינציגסטע זאך וואס איז דווקא רילעישאנשיפס וויאזוי מען שטעלט עס אוועק איטס נאט האו יו וואנט איט טו העפען איטס האו די רילעישאנשיפס אר. נישט קיין אנונג ווי דו זאגסט. איך האב נישט קיין אנונג וואס דו זאגסט יעצט, אבער איך אפילו קנינים איז, ס'האט צו טוהן, ס'האט צו טוהן, אונזער סדר אונז האמיר היינט, אונזער סדר ווען אונז, דו רעדסט דיך איין, דו גויסט מיט אויפגעקלערטע מענטש, איך מיין נישט דיך, איך מיין די מענטש, דער אויפגעקלערטע מענטש וואס רעדט, יא, איך מיין נישט דיך אויך נישט, איך געב איך וויל נישט דעם כבוד אויך נישט, דער אויפגעקלערטע מענטש רעדט זיך איין, אז פשט איז, ער בעצם איז נישט משועבד צו קיין שום פרעסעדענטס און סדר, וואס הייסט נארישקייטן, דיין גאנצע סדר איז געבויט אויף אזא אלטע היסטאריע. סאו אפילו זאכן וואס איז געבויט אויף סדר וואס מ'מאכט אפ סדר חברתי, איז איז דא א וועג וויאזוי מ'דיזיינט סדר חברתי, און אפילו א היינטיגע קוקו סדר חברתי איז אויך א המשך צו א אלטע סדר. קיינער איז נאכנישט אויפגעשטאנען פון די פון די אייער אויפגעפאפט און האט א אייגענע סדר. בסדר? אקעי, וועגן דעם איז נפקא מינה די זאת לפנים, ווייל אז ווען דו ווייסט די היסטאריע, און דו ווייסט וויאזוי זאכן ווערן אנטוויקלט, ווייסטו אויך וויאזוי צו ממשיך זיין היסטאריע. אז דו קענסט נישט קיין היסטאריע נישט. זאגט די גמרא. כ'האב נישט קיין אהנונג וואס האסט געזאגט. דו ווייסט אויך נישט. אקעי, סאו זאגט זיך אזוי. זאגט די גמרא אזוי. איז דא א מחלוקת די גמרא צו מטבע נעשה חליפין צו נישט. יעצט קלערט די גמרא וואס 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 במה קונין, מיט וועמענס כלים איז מען מקנה, מיט וועמענס כלים, וויאזוי מאכט מען די חליפין. רב אמר בכליו של קונה. יעצט לית שום ספק אין דעם בכלל אז די מחלוקת רב און לוי דא איז נישט רב און לוי. עס איז נישטא וואס צו רעדן אז די גמרא לייגט עס ארויף אויף רב און לוי, אבער ס'קען זיין אז רב און לוי טאקע האבן זיך אויך געקריגט אין דעם, ס'איז קלאר ס'איז אסאך עלטערע מחלוקת רב און לוי, יא, ווייל דא איז א יסודות'דיגע שאלה, ביי קנין חליפין, ווער געבט די כלי? ווער געבט די כלי? די קונה אדער די מקנה? יא, מ'מאכט א א, ס'קען, ס'נישט הייבט זיך שוין ביי רב און לוי, יא, אבער די גמרא לייגט עס ארויף אויף רב און לוי, ס'קען זיין ווייל זיי האט מיר דא עפעס אין זייער בית מדרש וואס זיי האבן אביסל, ניין, אין זייער בית מדרש וואס זיי האבן א שטיקל משא ומתן פון זייער בית מדרש האבן געהערט זאכן, אבער ס'איז קלאר א אלטע מחלוקת אסאך פאר רב און לוי, נישט קיין ספק אין דעם. יא, ס'איז נישט עפעס א נייע מחלוקת זיך געמאכט אין צייטן פון רב און לוי, און נישט אין זייערע צייטן איז געשען די ערשטע מאל חליפין, יא, בארטערינג איז איינע פון די הויפט די הויפט פון די מאוסט פרימיטיווע קנינים וואס דא אין די וועלט, יעצט. פארוואס איז נישט די פשטות כליו של קונה? כ'האב נאכנישט אפילו אנגעהויבן צו זאגן, כ'ווייס נישט וואס דו זאגסט. במה קונין? רב אמר בכליו של קונה. רב זאגט בכליו של קונה. איז לכאורה וואלט מען געזאגט, לכאורה וואלט מען געזאגט אז פשט וואס איז כליו של קונה? די קונה געבט פאר די מוכר זיין סודר. און דער מוכר מאכט משיכה מיט זיין סודר, און מיט דעם ווערט נקנה די חליפין ווערט נקנה פאר די קונה, ווערט נקנה די מקנת חפץ ווערט נקנה פאר די קונה. ר' פנחס טענה'ט, דארף גארנישט מער מסביר זיין, דאס איז דער פשטות, יא, דארף גארנישט מסביר זיין קיין טעמים, אבער די גמרא פילט אז דאס איז נישט, אז דאס איז נישט גענוג, די גמרא פילט אז אפילו דעם מאן דאמר מוז מען מסביר זיין א הסבר, די גמרא פילט אז עס איז נישט גענוג, די גמרא פילט, לכאורה וואלט איך, ווען איך וואלט געווען די גמרא וואלט איך נישט צוגעלייגט קיין שום הסבר מער, דאס איז די פשטות, אויב עפעס דארפסטו מסביר זיין די פארקערטע צד. וואס חילוק? איך מאך א טויש. פארשטייט זיך אליינס אז די טויש דארף זיין אז דו געסט א כלי און דו געסט א כלי. יא, דו געסט א כלי, די קונה געט א כלי, און דער מקנה פארקויפט אים וועגן דעם זיין חפץ. יא? סאו דארף גארנישט מער מסביר זיין. אבער עיקר וואס מ'זעט אין די גמרא נישט אזוי. די גמרא זעט מען אפילו רב דארף מסביר זיין. נישט אז מ'זעט אין די גמרא אז דא לוי וואס דינגט זיך. די גמרא פירט אפילו דאס איז נישט גענוג הסבר. יא? די גמרא פירט אפילו דאס איז נישט גענוג הסבר. און דאס מ'זעט אין די גמרא וואס די גמרא איז מסביר. מען דארף עס פארשטיין, מען דארף עס מסביר זיין. דער ר"י מיגאש פרעגט שוין די קשיא. דער ר"י מיגאש פרעגט שוין די קשיא. דער ר"י מיגאש פרעגט וואס דארף די גמרא זיך פאררעדן? ס'איז אזוי פשוט פארוואס פארוואס מען האלט אז כליו של קונה. כליו של מקנה דארף מען מסביר זיין. א כליו של קונה דארף מען נישט מסביר זיין. אבער לאמיר זען שפעטער. לאמיר זען וואס די גמרא זאגט. וואס פרעגסטו? I'm sorry, what's the question again? במה קונה? What what? רעדט פון קנין סודר. Who קונה what? לאמיר זען נאכאמאל די גמרא וועגן דעם, לאמיר זען נאכאמאל די גמרא במה קונין, מיט וועמענס כלים מאכט מען די חליפין? די חליפין מיינט דאך אז למשל די חפץ פון ראובן געפינט זיך ביי ראובן אין שטוב, און יעצט זאגן מיר אז וואס מיט דעם וואס שמעון, מיט דעם וואס וואס מיט דעם וואס מיט דעם וואס ראובן באקומט, ראובן מאכט הייבט אויף א חפץ, יא, לכאורה ראובן ווייסט דאס גייט דאס גייט מער דן זיין, מיט דעם וואס מען מאכט א סודר דא, געשעט די קנין אויף די חפץ אפילו אפילו מ'האט נישט פיזיקלי געמאכט משיכה אויף די חפץ. און די קוועשאן איז, מיט וועמענס כלים ווערט געטון די חליפין? רב אמר בכליו של קונה, אז די קונה געבט פאר די מוכר זיין סודר, און מיט דעם וואס די מוכר מאכט משיכה ווערט נקנה די חליפיו פאר די קונה. און די טעם הדבר איז פארוואס זאגט די גמרא דניחא ליה לקונה, ווייל ס'איז נייח פאר די קונה, ס'איז ער מרוצה פאר דעם אז וואס, דליהוי המקנה קונה כי היכי דליגמר וליקני ליה, אז ער קען באשטיין אז דער מקנה זאל קונה זיין זיין סודר, כדי אז דורך דעם זאל דער מוכר זאגן האבן גמירות דעת אים צו פארקויפן זיין חפץ. אינטערעסאנטע מין הסבר, אינטערעסאנטע מין הסבר, אינטערעסאנטע מין הסבר ווי די גמרא זאגט, און דאס האב איך פריער געזאגט און דאס דער ר"י מיגאש איז שוין אויף צו די נקודה, וואס פעלט אויס די ווערטער, זאג סתם, אבער אויב נישט האסטו נישט קיין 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 חליפין. ולוי אמר בכליו של מקנה, לוי זאגט ניין, אז בכליו של מקנה, דהיינו דער מקנה געבט פאר די קונה די סודר, און מיט דעם וואס די קונה מאכט משיכה אויף די סודר, מיט דעם ווערט נקנה פאר אים די חפץ פון די מקנה. יא, און די גמרא זאגן, די גמרא פארשטייט אליינס. אגב טייפ זאך. די גמרא כדבעינן למימר לקמן, אזוי ווי די גמרא האט שוין מסביר זיין די המשך, יא פשט אין לוי. זאגט די גמרא אזוי, אמר ליה רב הונא, האט רב הונא געזאגט, אמר ליה רב הונא מדיסקרתא לרבא, רב הונא פון די שטאט דיסקרתא האט געזאגט פאר רבא אזוי, פארשטיי נישט, וללוי דאמר בכליו של מקנה, לוי וואס זאגט אז וואס? אז בכליו של מקנה. האט די גמרא פארשטאנען אזוי ווי רבי יואל האט פארשטאנען, רבי יואל פאל, אז די גמרא, מיין רבי פלעגט זאגן האט די גמרא קאפ, האט די גמרא פארשטאנען אז וואס? אז די פשט איז אז גייט עפעס טון מיט אגב, ווייל אויב נישט וואס איז פשט דערפון? ווייסט איך מיין לכאורה, אלא מאי דו פארשטייסט אז חליפין בעצם ארבעט מיט א אגב'דיגע מין זאך, נישט יעדע חליפין אבער חליפין פון סודר ארבעט אגב'דיג, יא? ממילא אגב אז דו ביסט יעצט קונה די סודר פון אים, שלעפט זיך מיט, שלעפט זיך מיט די אנדערע זאכן. אבער אונז ווייסן אז חליפין איז מען קונה א פעלד אויכעט, יא? עט אויסקומען אז עס וועט קענען אויסקומען אז מען וועט קענען קונה זיין א פעלד, קרקע, וועט מען קענען קונה זיין מיט, דורך אגב מטלטלין. נו, עס קען נישט זיין. אמר ליה רב הונא מדיסקרתא לרבא וללוי דאמר בכליו של מקנה, הא קא קני ארעא אגב גלימא, קומט אויס אז די, ס'קען אויסקומען אז מען, אז ער וועט קונה זיין א קרקע אגב א קלייד, אם כן הוה ליה נכסים שישנם אחריות נקנין עם נכסים שאינם אחריות, ואנן איפכא תנן, אונז האבן דאך געלערנט אין קידושין דף כ"ו פארקערט, די משנה זאגט נכסים שאינם אחריות נקנין עם נכסים שישנם אחריות. אמר ליה, האט ער אים געזאגט, אי הוה לוי הכא, ווען לוי וואלט דא געווען האט רבא געזאגט פאר רב הונא, זאלסט וויסן, זיי דיסקאסן יעצט פשט אין לוי, יא, לוי האט נישט מסביר געווען די פשט, לוי זאגט כליו של מקנה, ווער האט מסביר געווען פשט אין לוי, יא, ווער האט מסביר געווען פשט אין לוי, אין בית מדרש האט מען אזוי גערעדט פשט אין לוי, און כאילו דאס איז געווען רב הונא'ס עקספלענעישאן, אזוי ווי רב הונא, רב הונא, און רב הונא האט געפרעגט פון רבא אויף דעם א שאלה, האט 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 רבא געזאגט פאר רב הונא, אי הוה לוי הכא, ווען לוי וואלט דא געווען, הוה מפיק לאפך פולסא דנורא, וואלט ער. וואלט בעצם זאגט ער וואלט מוציא געווען כלפי דיך יא ניצוצות של אש יא ניצוצות פון פייער יא איז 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 די אנדערע ווערטער וואס מיינט ער צו זאגן וואס ער מיינט צו זאגן איז רש"י מסביר ער וואלט דיך מנדה געווען דאס איז א לשון פון נידוי געמאכט א פולסא דנורא יא איז פארוואס ווייל ביסט אים חושש אז ער עפעס קען נישט די משנה איך מיין ס'איז דאך אזוי פשוט אוודאי דאס איז נישט דאס געמיינט נאר וואס דען. מי סברת גלימא מקני ליה, דו האלטסט דען אז וואס אז דורך דעם וואס די קונה האט יעצט געקויפט די קלייד פון די מוכר, איז דורך דעם קויפט ער אגב דעם די קרקע אויך? אוודאי נישט, אוודאי לוי האלט ווייטער אז קנין חליפין ווערט געמאכט אז דא א עקסטשעינדזש, נאר וואס דען ער האלט די עקסטשעינדזש איז נישט אין די שמאטע, וואס איז די עקסטשעינדזש? די עקסטשעינדזש איז בההיא הנאה דקא מקבל עיניה, מיט די הנאה וואס די מוכר האט הנאה אז וואס? אז די קונה איז אים מחשיב און ער נעמט פון אים ער נעמט פון אים א מתנה, ער נעמט פון אים א מתנה, איז דאס האט ער דאס מיינט מיט דעם האט ער באקומען עפעס פון באקומען עפעס פון די פון די קונה, איז גמר ואקני ליה, איז ער אים גמר ומקנה די חפץ וואס ליגט ביי אים אין שטוב, דהיינו אז ביי יעדעם איינעם ארבעט חליפין אז וואס? אז אז ס'איז דא א עקסטשעינדזש, אז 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 מיט דעם וואס איך מאך משיכה אין די חפץ דא, מיט דעם איך באקום עפעס דא, איז אטאמאטיש ווערט נקנה די חפץ וואס ס'באלאנגט צו מיר, וואס ליגט ביי מיר אין שטוב. נאר וואס דען, די שאלה נאר, מיט וואס מאכט מען די עקסטשעינדזש? לויט רב איז די זאך וואס איז דא, די סודר, מיט די סודר מאכט מען די טשעינדזש, ממילא זאגט ער אוודאי דארף זיין אז די סודר דארף באלאנגען צו וועם? צו די קונה, ווייל אויב נישט וואס האט די וואס האט די מקנה באקומען? מה שאין כן לויט לוי, ניין, דאס איז נישט די שמאטע, וואס איז די שמאטע? ס'איז בעצם. לוי זאגט, ס'איז בעצם די היא הנאה, צו דאס אז וואס אז די, אונז האבן דאך שוין געזען דאס אין גמרא אין קידושין האבן געזען אזא זאך, אז איינער מקבל, דארט זעט מען א אדם חשוב, שוין פרעגן, לכאורה איז דאס דווקא א ווארט ווען א אדם חשוב, אז ווען א, ווען ווייסט מען אז די פרוי דארף באקומען פון די מאן געלט פאר די קידושין. הלכה איז אבער ביי אדם חשוב, אויב ער עקסעפט פון די פרוי א מתנה, זאגט די גמרא קען מען נוצן אלס כסף קידושין, איי ווי די פרוי באקומען עפעס, ווייל בההיא הנאה איז עקסעפטעד, יא? איז די ראשונים פרעגן דארט איז משמע דווקא אדם חשוב, וואס געבט מען זיך א עצה די גמרא דא, עמער רעדן עמער זעהן דערפון, אבער על כל פנים די עצם איידיע פון די גמרא האבן געשמועסט, בעצם פון ההיא הנאה פון אדם חשוב, איז א איידיע וואס האבן געשמועסט אמאל, וואס דאס איז די איידיע פון די פון די פון ווען געשמועסט אז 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 ס'איז געווען א גרויסע פראנצויזישע פראנצויזישע פילאזאף וואס האט געמאכט ס'הייסט די בוק הייסט די גיפט. וויאזוי וויאזוי מתנות ארבעטן, און מתנות ארבעטן קיינמאל נישט, מ'קען נישט מתנות בחינם, מתנות איז א רילעישאנשיפ, דו געסט, איך קום צוריק, און עס גייט עס ווייטער, ס'איז א סייקל, יא, און דאס איז בעצם די געדאנק מיט די גמרא, דאס אז דו ביסט מסכים אנצופאנגען די סייקל מיט מיר, אדער קאנטיניוען די סייקל מיט מיר, יא, אז דו נעמסט א מתנה, מיינט אז דא איז דא א רילעישאנשיפ, יא, און צו מער פארשטיין וואס איך האב אנגעהויבן פריער די שיעור. ס'דא קנינים וואס די קנינים איז די דיעל, אקעי, די ארט אוו די דיעל, יא, איז דא קנינים, יא, סאו בעיסיקלי די פוינט איז, אין א געוויסע וועג, עטס קענטס יעצט זען אביסל לוי אין א אנדערע ליכט אינגאנצן, לוי בעצם זאגט, וואס, א טויש, א טויש מיט א פען, ווען לוי זאגט די טויש איז די טויש איז די פען, טויש איז די סידור, די נארישקייט, די טויש איז אז ס'איז דא א קירבת הדעת צווישן זיי ביידע, די טויש איז די דיעל וואס זיי מאכן. דאס איז דאס איז די דיעל, דאס איז עכט די דיעל, די דיעל איז נישט די פען, די דיעל איז נישט די פעיפער, די דיעל איז נישט די זאך די גארטל, די גארטל און די אלע זאכן, און די פשט איז פארקערט זאגט ער, דאס זאגט ער וואס? וואס דווקא מקנה ביידע? אה, איז טאקע אסאך ראשונים האלטן אז לוי זאגט אז מ'קען אויכעט ביידע. א גרויסע מחלוקת ראשונים טאקע וועגן דעם. איך האלט נישט מוז זיין אזוי, אבער איך זאג נאר אז ס'דא א גרויסע מחלוקת ראשונים, רש"י און תוס' קריגן זיך וועגן דעם, צו לויט לוי איז דווקא בכליו של כליו של מקנה, צו אפילו בכליו של מקנה. אויב מען לערנט אפילו, איז דאך זייער פשוט צו זאגן, דארף זיין דווקא דאס, די פוינט איז אז דא איז דא א געוויסע דיעל צווישן זיי ביידע, יא, זיי מאכן די רילעישאנשיפ, יא. און דאס איז די פשט אין לוי, דאס קען זיין פשט אין לוי, אקעי, פיין, זאגט די גמרא, כתנאי, בעצם מחלוקת רב און לוי איז בעצם מחלוקת תנאים, סאו האבן געלערנט אין די ברייתא אויף די פסוק שטייט אין מגילת רות, וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה, לקיים כל דבר שלף איש נעלו, דו האסט געוואוסט אז הגאולה והתמורה איז א פסוק, יא חוץ פון ספר גיטין איז דא א פסוק, איז וואס וואס? I'm a Klosenberger, it doesn't matter. וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר שלף איש נעלו, יא. איז אז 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 ונתן לרעהו איז די גמרא מסביר אזוי, די גמרא מסביר אזוי, גאולה זו מכירה, רש"י מסביר וואס הייסט גאולה זו מכירה, רש"י מסביר אז די פשט איז אז ער פארקויפט אים א זאך על מנת אז זאל אים באצאלן די געלט פאר די מוכר אבער ער האט נאכנישט למעשה געגעבן די געלט און מען קומט אוועקשטעלן די סעיל דורך די קנין סודר, וכן הוא אומר, אזוי שטייט אויך אין פסוק. ביי תמורה שטייט לא יבקר בין טוב לרע ולא ימרנו והמה ימרנו והיה תרומתו קודש לא יגאל. אז ווען א מענטש איז מאכט תמורה אויף א בהמת קדש און בהמת חולין, קען ער נישט אויסלייזן די בהמת התמורה, זעט מען אויף וואס אז גאולה פדיה איז מכירה, אקעי. תמורה זו חליפין, דאס מיינט אז מען טוישט אויס שווה בשווה, איין חפץ קעגן אנדערע חפץ שווה בשווה, וכן הוא אומר לא יחליפנו ולא ימיר אותו, אויף דעם איז די פסוק ממשיך, לקיים כל דבר שלף איש נעלו ונתן לרעהו, מי נתן למי, איז דא א מחלוקת, תנא קמא זאגט, דארט איז די מעשה מיט בועז מיט די גואל, איז תנא קמא זאגט בועז נתן לגואל, וואס דאס גייט די שיטה פון וועם? שיטה פון רב אז דארף זיין כליו של כליו של מקנה. כליו של קונם שרי, רבי יהודה אומר, גואל נתן לבועז, דאס איז די שיטה פון לוי, איז בעצם די מחלוקת וואס פריער געזאגט און פריער אנגעהויבן צו זאגן, ס'איז נישט קיין מחלוקת פון אמוראים, ס'איז בעצם שוין א מחלוקת פון תנאים, שוין א אור אלטע מחלוקת, די מחלוקת איז אויך תלוי וויאזוי מען מפרש די פסוקים ביי בועז, ווער ס'האט געגעבן די כלי, און ס'ווענדט זיך אין דעם צו ס'איז כליו של קונה צו כליו של מקנה, יא? פיין. זאגט די גמרא, תנא אונז האבן געלערנט, קונם בכלי אף על פי שאין בו שוה פרוטה. איז דא א הלכה ביי חליפין, אז ביי חליפין אנדערש ביי קנין כסף, קנין כסף לאמיר זאגן ביי קרקע, אויב ס'איז פחות שוה פרוטה קען נישט מאכן קנין כסף, אבער ביי חליפין, חליפין איז די חפץ, איז חליפין איז מען קונה אפילו די חפץ האט נישט ווערט קיין שוה פרוטה. יעצט ברענגט די גמרא א מחלוקת אמוראים וואס מ'האט שוין געהאט א גאנצן צייט די לעצטע פאר טעג, צו נאר א כלי אזוי בדמיון די נעל קען מאכן חליפין, צו אפילו א זאך וואס איז נישט קיין כלי, מטלטלין זענען נישט קיין כלי, ס'קען מאכן חליפין. מטבע האט מען געהאט א מחלוקת, יעצט רעדט מען נישט מטבע, זאך איז נישט קיין מטבע איז נישט קיין כלי. אמר רב נחמן לא שנו אלא בכלי אבל בפירי לא, פירי קען מען נישט מאכן, א זאך וואס איז נישט קיין כלי קען מען נישט מאכן, רב ששת אמר אפילו בפירי, זאגט מען מאי טעמא דרב נחמן דאמר קרא שטייט אין פסוק נעלו, דארט איז די מקור פון די קנין חליפין, נעל אין, מידי אחרינא לא, מאי טעמא דרב ששת דאמר קרא שטייט אין פסוק לקיים כל דבר, איז ער האט געלערנט אז וואס פשט איז אז דאס שטייט זאת לפניו בישראל לגאולה ולתמורה לקיים כל דבר מיינט לקיים בכל דבר אזוי ווי כאילו אז מען קען עס טוהן מיט יעדע זאך יא, רב נחמן נמי כתיב. לקיים כל דבר, ההוא לקיים כל דבר דנקנה ממנו, ס'מיינט אז יעדע זאך ווערט נקנה מיט די שיך, אבער נישט מיט יעדע זאך קען מען מאכן חליפין, יא? זאגט די גמרא רב ששת נמי כתיב נעלו, אמר רב ששת אז די ווארט נעלו מיינט נישט דווקא א כלי, נאר עס דארף זיין א געוויסע מאפיין, א געוויסע כאראקטעריסטיק אזוי ווי א כלי, אז וואס? מה נעלו דבר המסוים אז א דבר שלם, אף כל דבר המסוים, לאפוקי חצי רימון וחצי אגוז דלא, ווייל דאס איז נישט קיין דבר שלם, נישט קיין דבר המסוים, דאס קען מען נישט נוצן פאר א חליפין. אמר רב ששת בריה דרב אידי, כמאן כתבינן האידנא, נישט ווי רב ששת וואס קריגט רב נחמן, שפעטער, רב ששת בריה דרב אידי, זון פון רב אידי, זאגט ער פון וועם שרייבן אונז היינט אין די שטרות, און שרייבט מען היינט די שטרות שרייבט מען עס איז געווען א קנין סודר, איז ער וויל מדייק זיין פון די נוסח ווי וועלכע שיטה אונז האלט מען בנוגע חליפין היינטיגע צייטן, זאגט די גמרא שרייבן אריין די נוסח שרייבט מען אזוי, במאני דכשר למיקני ביה. יא במאני דכשר כתבינן במאני דכשר למיקני ביה יא און אים דאס און דאס אזוי מ'שרייבט די נוסח השטרות מ'ענדיגט צו די קנין וואס איז געווען די קנין וואס איז געווען סאו וואס טייטש במאני במאני מיינט א כלי קומט לאפוקי מדרב ששת וואס ער האלט אז וואס דאמר אז וואס אז קונם בפירות מיט דעם זאגט מען ניין דא איז געווען א כלי דכשר וואס מיינט דכשר משמע א דבר הראוי לקנין לאפוקי מדשמואל דאמר שמואל האט געזאגט קונם במרוקע. שמואל האלט אז וואס? אז מען קען קונה זיין אפילו א כלי וואס איז געמאכט פון גללים פון א גללי בקר, וואס וואס שמואל האלט אז ס'איז פארט א כלי, אבער די אונז שרייבן מיר דכשר משמע עפעס ראוי, זעט מען אז ניין, עס דארף זיין עפעס א כלי וואס איז חשוב, א כלי וואס איז געמאכט פון גללי בקר זאגט די ריטב"א איז דא א כלי וואס איז געמאכט פון גללי בקר זאגט די ריטב"א איז דא א חסרון אז וואס? אז ס'איז מאוס, אז ס'איז מאוס, אז ס'איז מאוס. איז ממילא הייסט עס נישט כשר, יא? למיקני, עס שטייט למיקני, איז קען מען לערנען פון דעם אז די קנין ווערט מיט די סודר פון די קונה, לאפוקי מדלוי דאמר בכליו של מקנה, קא משמע לן למיקני ולא אקנויי, יא למיקני משמע אז די קונה געט די כלי, און נישט אז די מקנה כדי ער זאל קענען נאך מקנה זיין די חפץ וואס געפינט זיך ביי זיך אין שטוב. ביה, וואס די לשון ביה, למיקני ביה, איז משמע נאר מיט דעם און נישט מיט די אנדערע, איז דא מחלוקת אמוראים. רב פפא אמר זאגט אז די נוסח מיינט מען דא למעוטי מטבע, רב זביד ואיתימא רב אשי אמר למעוטי איסורי הנאה, דאס איז אזוי ווי דרש'ן לשון הדיוט, אונז האבן געשמועסט אמאל וואס דאס מיינט, וואס דרש'נט מען, דרש'נט דרש'נט עפעס א נוסח פון שטרות, יא, אבער וואס וואס מיינט יעדע ווארט, יא למיקני ביה, וואס וואס מיינט, ס'מיינט למיקני ביה, וואס דארף דרש'ן יעדע ביה, יא, עני חשוב'ע טעקסט ווערט געדרש'נט היינט, יא, סאו די שאלה איז וואס מיינט ביה, יא, איז זאגט די גמרא א מחלוקת, איינער זאגט למעוטי מטבע, ואין בין אין חילוק, איינער זאגט למעוטי איסורי הנאה. א זאך וואס די תורה האט גע'אסר'ט הנאה צו האבן, למשל א סודר פון די עיר הנידחת, קען מען נישט מאכן מיט דעם קיין חליפין, קען מען נישט מאכן מיט דעם קיין חליפין, יא? על כל פנים, איז די גמרא, שוין עד כאן. זאגט די גמרא, ואיכא דאמרי, דא האבן גורס געווען אביסל אנדערש. ביה אמר רב פפא למעוטי מטבע, דכשר אמר רב זביד ואיתימא רב אשי למעוטי איסורי הנאה. אבל מרוקע, א כלי וואס איז געמאכט פון גללי בקר לא איצטריך, דארף בכלל נישט האבן קיין מיה צו ממעט צו זיין, ווייל אז אזעלכע א זאך איז אזוי מאוס, אזעלכע א זאך קען מען נישט נוצן פאר חליפין. זאגט די גמרא, שטייט אין די משנה אסימון קונה את המטבע, המטבע אינו קונה את אסימון, ווייל די אסימון כלפי מטבע איז די אסימון די פירי, און די מטבע איז די איז די איז די איז די איז די טבע, און ממילא אז מען מאכט משיכה אויף די פירי אטאמאטיש ווערט עס נקנה יעצט מיט חליפין, יא קען מען קונה זיין די מטבע. זאגט די גמרא, מאי אסימון, וואס הייסט אסימון? אמר רב, מעות הניתנו בסימון לבית המרחץ. אז די מקווה איד, די הבלן וואס ער נעמט קער פון די מקווה אין בית המרחץ, וויל וויסן וויפיל מענטשן וויפיל מענטשן וואשן זיך אפ דארט, איז האט ער האט האט ער איז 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 די אלע מענטשן וואס זענען האט ער האט ער האט ער האט ער ער האט געהאט אזעלכע אלטע אפגעריבענע מטבעות, ער האט עס גענוצט אזוי ווי צו מאכן א קאונט, יא, דאס מיינט עסימון. זאגט די גמרא, מיתיבי, אין מחללין מעשר שני על הסימון ולא על מעות הניתנים בסימנא לבית המרחץ, מכלל דהסימון לאו מעות הניתנים בסימנא לבית המרחץ. גמרא וכי תימא פרושי קא מפרש זיי זאגן ניין, אסאך מאל זאגט מען אזוי, אז ניין, אז די ברייתא מיינט נישט צוויי זאכן, אז בעצם די כוונה פון די משנה, נישט א ברייתא, די כוונה פון די משנה מעשר שני איז זיך צו מפרש זיין וואס איז א סימון, זאגט ער א סימון איז מעות הניתנים בבית המרחץ, ולא תנא הכי, אבער אין די ברייתא זעט מען קלאר נישט אזוי, די ברייתא שטייט מחללין מעשר שני על הסימון דברי רב דוסא, וחכמים אומרים אין מחללין, ושוין שאין מחללין על מעות הניתנות בסימון לבית המרחץ. זעט מען דאך קלאר אז מעות הניתנות בבית המרחץ איז נישט קיין אסימון, יא? זאגט די גמרא אלא אמר רבי יוחנן מאי אסימון, אונז האבן געלערנט אין די משנה פולסא, ס'מיינט די דיסק אליינס, די מתכת אליינס, וואס אויף דעם גייט מען ארויפלייגן א צורה, מ'האט נאכנישט געלייגט קיין צורה, דאס מיינט אסימון. מיר האבן געזען נעכטן אין די גמרא אז פרופרות ווערט אזוי אנגערופן אויך די דיסק פון נחושת נאך פאר מ'לייגט ארויף די צורה אויף דעם, און ממילא איז עס פירי. ואזדא רבי יוחנן לטעמייהו, רבי יוחנן אמר רבי יוחנן רב דוסא ורבי ישמעאל אמרו דבר אחד, רב דוסא הא דאמרן, רב דוסא האלט אז מ'קען מחלל זיין מעשר שני אפילו אויף א סימון, ער האלט אז ס'הייסט ובצרת הכסף אפילו ס'איז נאכנישט האט נישט קיין חותם, רבי ישמעאל מאי דתניא אונז האבן געלערנט ובצרת הכסף בידך לרבות כל דבר הנצרך ביד, יעדע זאך וואס וואס איז נצרך ביד וואס וואס מ'הייסט ס'איז דא עפעס א מענטש האט עפעס א יוז א מענטש לייגט עס אוועק פאר עפעס א צורך אפילו ס'האט נישט קיין צורה, דברי רבי ישמעאל, רבי עקיבא אומר לרבות כל דבר שיש לו צורה, דארף זיין דווקא א צורה, ס'איז א דרש. ממילא דאס פון דעם וואס רבי יוחנן זאגט אז די שיטה פון רבי ישמעאל וואס איז מכשיר א זאך וואס האט נישט קיין צורה איז אזוי ווי די שיטה פון רב דוסא, זעט מען ער האלט אז וואס? אז אסימון א זאך וואס האט נישט קיין צורה, דהיינו א פולסא, יא אזוי ווי מ'האט פריער מסביר געווען, רשי האט פריער מסביר געווען אז דאס מיינט אויך פולסא דנורא, ס'האט מען געהאט פריער אין די גמרא, פולסא דנורא זאגט רשי ניצוצות של אור, אבער ווי זעט אויס די ניצוצות? זעט אויס אזוי ווי אזעלכע אזעלכע ראונד סירקלס פון אור, א רייכערן ציגרעטל ווייסט מאכט אזעלכע מאכט אזעלכע רינגס, אזעלכע רינגס. דאס מיינט דאס מיינט פולסא דנורא רשי דאס איז פולסא איז מלשון מ'זעט די גמרא שפעטער ס'מיינט באלס באלס זאגט רשי די באלס דאס מיינט פולסא פולסא וואס מ'זעט דא אין די גמרא אז וואס אז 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 באלס אוו פייער אבער דאס מיינט פולסא ביי אונז אין די סוגיא פולסא מיינט אז ס'איז דא די באל אן דעם וואס דא די צורה ארויף געלייגט יא שוין זאגט די גמרא כיצד נישט געשטאנען אין משנה כיצד יא משך הימנו פירות ולא נתן לו מעות אינו יכול לחזור משנה געשטאנען אז וואס. אז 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 א כסף איז נישט קונה. אזוי געשטאנען אין משנה א כסף איז נישט קונה. אין משנה געשטאנען א כסף איז נישט קונה. זאגט מען אזוי, אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט דבר תורה מן התורה פון די פון די חמשה חומשי תורה מעות איז קונה. בעצם מעות איז קונה. שאלה איז ווי שטייט עס אין די תורה אז מעות איז קונה? רבותי זאגט אז דבר תורה איז מעות קונה. אפשר מיינט עס זאגן דבר תורה מיינט. אין קרקע, אין קרקע. מען רעדט עס מטלטלין. ווי שטייט אין תורה אז מעות איז קונה? מעשר שני. זאג מיר א פסוק נו. ובצרת הכסף. ערכין. איז למעשה שאלה ווי ווייסט מען תורה מעות קונה? שאלה דבר תורה וואס מיינט דבר תורה? ווען שטייט דבר תורה מיינט צו זאגן אז עס שטייט אין די תורה אדער מיינט צו זאגן אז פון די תורה זעט מען נישט אז נישט יא? איז איז די קוועשן אויך. איז רשי לערנט דף מו עמוד ב' זאגט רשי אז די מקור אז מעות איז קונה זאגט רשי איז א פסוק שטייט אין פסוק ונתן הכסף וקם לו יא? זאגט רשי שטייט ביי הקדש און מחלל הקדש אז ונתן הכסף וקם לו ס'נישט דא אזא פסוק אונז ווייסן נישט ס'נישט דא אזא פסוק אין תורה ונתן הכסף וקם לו תורה זאגט שוין אין מסכת שבת אז אסאך מאל די גמרא איז מקצר די פסוק אליינס איז נישט ונתן הכסף וקם לו די פסוק פארגעסן די לשון די גאנצע לשון הפסוק און אויך צוגעוואוינט צו די קיצור די גמרא זאגט וואס ס'מיינט אזוי שטייט בערך אין פסוק אז ווען ביי הקדש ווען מ'געבט כסף איז וקם לו איז זעהט מען וואס אז מ'קען מחלל זיין אראפ נעמען פון הקדש יא זעהט מען וואס אז דא קען קען שוין פרעגן מהיכי תיתי מ'קען אפלערנען פון ווער איז קודם כל ווער איז א סעיל אפשר פאר אנדערע מין דינים מ'נעמט אראפ געלט אבער אנעם דאס איז רש"י'ס מהלך יא דער רשב"א און אנדערע ראשונים זאגן. אנדערע מהלכים באלד זעהן. די גמרא, דבר תורה מעות קונה, מפני מה אמרו משיכה קונה, פארוואס זאגט מען משיכה קונה מעות נישט, גזירה שמא יאמר לו נשרפו חיטיך בעליה, חכמים חושש געווען אז אפשר נאכן געבן די געלט העט אויסקומען אז לוקח די מטלטלין נאך געבליבן ברשות פון די מוכר, עט געשען א דליקה אין די הויז פון די מוכר, א פייער, די מוכר העט נישט באדערן בכלל צו גיין ראטעווען, פארוואס? ווייל ס'איז נישט זיינס, ס'איז נישט זיינס, ער וועט זאגן פאר די לוקח עס האט זיך פארברענט, יא. מ'זאל נישט מאכן א פראוד, ניין, עס איז טאקע פארברענט, סאו וואס האבן חכמים אויפגעטון, אבער האלטס קאפ וואס האט געזאגט רש"י, וואס האבן חכמים געטון, האבן חכמים געזאגט אז די פשט איז אז מ'דארף מאכן עפעס ווערט פאר די מוכר ער זאל עס וועלן דעפענדן, ער זאל וועלן מוסר נפש זיין אויף דעם, האבן זיי געזאגט אז דער מוכר האט קען נאך אלץ צוריק ציען אויב דער מוכר וויל, דאס איז ספעשל ווערטער וואס האט געזאגט. ניין, פארקערט. זאג איך האב יעצט ספעשל ווערטער, לאז מיך רעדן. פארקערט. האבן די חכמים געזאגט אז דער מוכר דארף זיך לוינען צו קענען צוריק ציען אפילו נאכדעם וואס בעצם לכאורה ער האט שוין גענומען געלט און מן התורה איז כסף קונם אז דער מוכר זאל נאך אלץ קענען צוריק ציען אז וואס וואס זאל מילא אויב ער קען נאך צוריק ציען וועט ער האבן אן אינסענטיוו וואס איז דער אינסענטיוו ווייל אז ווייל וויבאלד זאל מען זאגן ווילאנג די חפץ איז נאכנישט אריינגעגאנגען יענעמס רשות יא זאל ער נאך אלץ קענען צוריק ציען פון די דיעל פארוואס וואס איז זיין אינסענטיוו וואס איז זיין אינסענטיוו ווייל אמאל וועט ארויפגיין דער פרייז פון די חיטין עס וועט זיך אים לוינען אויב ער קען נאך צוריק ציען, און ממילא דאס אז ער האט א אינסענטיוו דאס וועט אים מאכן אז ער זאל יעצט טרייען צו סעיוון די סעיוון די חיטן, אקעי? עד כאן די גמרא. וואס איז וואס איז שווער צו פארשטיין וואס ער זאגט? I'm curious, by the way. איך ווייס, לאז, אבער מען מוז לאזן זאגן פשוט די ווערטער קודם מען לערנט, נישט זיך שווער צו טראכטן, איך ווייס, איך קען נישט טראכטן, איך ווייס נישט ווי עטץ קענט דאס טראכטן, באמת, לאמיר זאגן קודם די ווערטער וואס מען לערנט, נאכאמאל. מן התורה, ווען א מענטש געבט געלט פאר יענעם, און איך האב דיר געגעבן געלט טארדס א חפץ האט ער קונה געווען. אבער וואס האבן די חכמים געמאכט א דעקרי, א גזירה, אז מען זאל נישט קונה זיין, פארוואס? ווייל חכמים האבן מורא געהאט אז וואס גייט געשען איז, אז די חפץ ליגט נאך ביי יענעם, ס'גייט געשען א פייער, און דער מוכר גייט נישט קעירן, דער מוכר גייט זיך נישט משוגע מאכן. די גמרא, איך דארף געבן אן אינסענטיוו, זאל איך ענק זאגן קודם וואס איז די אינסענטיוו וואס מען געבט? רש"י שטעלט אזוי אוועק, ווייל מיר זעהן פארוואס רש"י זאגט אזוי, מען קען מסביר זיין אנדערע וועגן. רש"י וויל שטימען מיט די גאנצע סוגיא בשלימות, אקעי, זאגט רבינו פרץ, לאמיר ארויסברענגען וואס רש"י זאגט, רש"י זאגט די אינסענטיוו וואס מ'געט אים איז אזוי, אז דו קענסט דאך צוריק ציען, דו מוכר, וואס טוט זיך מיט די לוקח, לוקח קען צוריק ציען צו נישט? מיר זענען 2 מינוט ארום, וואס מיינט עס, איך גיי עס נישט זאגן, אבער נאר נאר וואס רש"י מסביר, דער מוכר זאל האבן א אינסענטיוו צו קענען צוריק ציען, פארוואס זאל א מוכר וועלן צוריק ציען לאמיר טראכטן, זאגט רש"י מסביר, ווייל אמאל גייט ארויף די פרייז, סאו אויב איך גיי אים לאזן עס קענען צוריק ציען, גייט ער האבן א ריזן פארוואס ער זאל עס וועלן דעפענדן, ווייל ס'קען אמאל זיין ער וועט מאכן אסאך געלט. שוין קליינע געשעפטן פארקויפט, ס'קען ס'קען זיך אים לוינען, יא, איז ממילא די מיט דעם האט מען מיט דעם האבן חז"ל געזאגט אז וואס אז מעות איז נישט קונה אז די מוכר קען צוריק ציען, עד כאן, אקעי? אמר רבי יוחנן, דבר תורה מעות קונה, למה אמרו משיכה קונה, און ער קען נאך צוריק ציען אפילו נאכדעם וואס מ'האט געמאכט מעות, גזירה שמא יהיה נצרך חיטיך בעליה, פרעגט די גמרא, סוף סוף, פרעגט די גמרא א קשיא, וואס דארף איך בכלל פראטעקטן? וואס גייט מיך אן? אפילו דער מוכר וועט זיך נישט מטריח זיין צו ראטעווען, מאן דשרי דליקה בעי שלומי, דער וואס האט געמאכט די פייער דארף מען באצאלן די נזק, וואס דארף איך אזוי דאס? זאגט די גמרא, פארשטיי, די שאלה איז אפשר געשען א עלעקטרישע פייער, גזירה שמא תפיל דליקה באונס, עס איז געשען עפעס א אונס, ביסט גערעכט, אבער די שאלה איז דא קען געשען, דא קען געשען א זאך וואס איז געווען א בליץ, איך ווייס א אנדערע זאך, איז ממילא איז נישט דא קיינער זאל באצאלן די שאדן, אבער חכמים האבן עס קובע געווען אזוי אז יענער זאל זיך יעצט מוסר נפש זיין אויף דעם. איז אי מחית ליה ברשותיה מוסר נפשיה טרח ומציל, אבער ואי לא, לא מסר נפשיה טרח ומציל, ממילא האט מען גוזר געווען אז כל זמן וואס ער האט נישט געמאכט קיין משיכה קען דער קונה קען נאך ווילאנג די משיכה האט נישט די קונה האט נישט געמאכט קיין משיכה קען מען קען ער צוריק ציען. רעדסט פון מוסר נפש ממש וואס? אביסל. מען מיינט מען מיינט נישט מוסר נפש ממש, מען מיינט טאקע מוסר אביסל. נפש, מען מיינט זאגן מען זיך ער האט זיך דאס האט די תורה פון גלייך ארויסגעשלעפט, איבערשטרענגען, איך ווייס איך פארשטיי נישט, דו האסט היינט די שאלה, מען זאגט היינט אייביג. ער האט זיך אזוי מוסר נפש געווען, אז איינער זיך מוסר נפש מיינט צו זאגן א קלייניקייט ווערט שוין אנגערופן מוסר נפש, דער אר"י הקדוש זאגט א קליינע זאך היינטיגע צייטן אזוי ווי אין די פריערדיגע דורות מסירות נפש, יא דאס איז אויך די מסירות נפש. אין זיינע צייטן, יא. יא. ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט, לאמיר זען, לאמיר שוין זען, לאמיר קודם זען די עצם סעודת שמעתתא. וועגן דעם האט מען געמאכט אז כסף איז נישט קונה. ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט משיכה מופרשת מן התורה, ניין. ריש לקיש זאגט אז וואס? אז דאס אז משיכה איז נישט די פשט אז חכמים אינסטיטוט משיכה, און די פשט איז אז וואס? אז כסף אז כסף אז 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 כסף בעצם קונה מן התורה, נאר ס'איז א רבנן א זאך פון די חכמים, ניין. משיכה איז די זאך וואס ארבעט מן התורה, נאר משיכה נישט מעות. מאי טעמא דריש לקיש? אמר קרא וכי תמכרו ממכר לעמיתך או קנה מיד עמיתך, דרשנ'ט ער מיד משמע דבר הנקנה מיד ליד, אז וואס? פיזיקעל פאזעשאן. אז דו האלטסט אין דיין הענט, ווען נישט דעם איז די תורה זעהט נישט אנערקענט נישט ביים מטלטלין אן אנדערע קנין. איך קען ענק מסביר זיין אביסל מער א הסבר אבער אן אריינגיין צו טיף, וואס מ'האט פריער געשמועסט אנפאנג גלייך פון די שיעור, אז די פשט איז, אז די פשט איז, ווייל אונז האבן מיר דעמאלטס מסביר געווען אז ווי זענען דא די קנינים פון כסף? ביי זאכן וואס בעצם מען קען עס נישט פיזיקלי האבן עכט, אקעי? דארט איז דא די קנינים פון כסף, דעמאלטס דארף זיין זייער שטארק די דיעל, יא? אין א געוויסע וועג קענסטו גיין אבער פארקערט אויך, אז זאכן וואס זענען מטלטלין קען נאר זיין פיזיקלי אונען, נישט דא קיין שייכות וואס דו קענסט שאפן צו די מטלטלין, ווען ס'איז נישט קיין זאך דו קענסט האבן א שייכות אין דעם. קרקע קענסטו האבן א שייכות, קרקע איז מער ווי סתם די קרקע, קרקע איז די, דו ווערסט אנגערופן שוין דיין פראפערטי, ס'איז דיין נחלה, און עבדים קענען האבן א שייכות מיט דיך, דיין פרוי קען האבן א שייכות מיט דיך, אבער ס'קען זיין א מטלטלין, מטלטלין אדער האסט עס פיזיקלי אדער נישט, ס'איז נישט דא די מין רילעישאנשיפ, יא, מ'קען עס נעמען אויף די פארקערטע אופן אויך, דאס איז לכאורה די עומק אין די ווערטער פון ריש לקיש, יא. על כל פנים, זאגט די גמרא, רבי יוחנן אמר, אז וואס מיד איז למעוטי אז נאר מטלטלין איז דא הנאה, ווייל שטייט לא תונו איש את עמיתו, יא, לא תונו איש את אחיו, אבל קרקע דלית לה הנאה, קרקע דלית בה הנאה, ס'מיינט צו ממצה זיין מה שאין כן קרקע, קרקע נישט דא קיין הנאה, מ'איז אנגעקומען צו סוגיא פון הנאה, וואס דאס מיינט ממצה זיין, אבער נישט אז קנין, ריש לקיש זאגט ניין, איז גערעכט אז דאס טאקע מיינט עס טאקע, אבער אם כן לכתוב קרא וכי תמכרו ממכר מיד עמיתך אל תונו, או קנה וואס שטייט לעבן די ווארט קנין לעבן מיד, למה לי, שמע מינה למשיכה. רבי יוחנן או קנה מאי עביד ליה, זאגט די גמרא מיבעי ליה כדתניא, אז שטייט וכי תמכרו ממכר אל תונו אינו אלא שנתנהו לוקח, נתנהו מוכר מנין, תלמוד לומר או קנה אל תונו, ס'איז משמע וואס אז דער קונה זאל אויך נישט אויסטראפן דעם מוכר. ריש לקיש תרתי גמר מיניה, ער נעמט ארויס ביידע פון דעם, בסדר, על כל פנים שוין, זאגט די גמרא אזוי, גייט די גמרא פון די משנה, תנן אונז האבן געלערנט אין די משנה, משנה איז געשטאנען אז אויב די קונה האט געגעבן געלט פאר די מוכר פאר די מטלטלין, אבער ער האט נישט געמאכט קיין משיכה, האלטן די חכמים אז ביידע קענען צוריקציען, רבי שמעון האלט, ניין, אז נאר די מוכר קען צוריקציען, כל שהכסף בידו, ידו עליונה, און משמע, מוכר הוא דמצי, ממילא אין דעם האלט רבי יוחנן, אין דעם האלט רבי שמעון בר יוחאי, מוכר הוא דמצי הדר ביה, אבער לוקח לא מצי הדר ביה, זאגט מען אזוי, אי אמרת בשלמא מעות קונות, אז מעות איז קונה מן התורה, נאר וואס דען, משיכה איז א תקנת חכמים אויף וואס, כדי זאל זיך מטריח זיין דער מוכר און גיין ראטעווען די מטלטלין פון די דליקה, משום הכי פארשטיי איך זייער גוט פשט ר' שמעון, מוכר מצי הדר ביה לוקח לא מצי הדר ביה, ווייל ס'איז מזל געווען, מ'דארף נישט געבן א אינסענטיוו פאר די מוכר אז ער זאל האבן א אינטערעס צו וועלן ראטעווען, ממילא דארפסטו נישט זאגן אז דער לוקח קען אויך צוריק ציען, ס'איז גענוג דו זאגסט אז דער מוכר קען צוריק ציען, פארוואס? ווייל אויב דער מוכר קען צוריק ציען אפילו ער האט שוין געגעבן געלט, ווילאנג יענער האט נישט געמאכט פיזיקלי אויפגעהויבן געמאכט א קנין אין זיין חפץ, ווילאנג יענער האט. פיזיקלי פאזעסט נישט יעצט דיין חפץ, יא אבער מיט דעם האב איך אויפגעטון אז וואס, אפילו מן התורה בעצם געלט איז קונה, האב איך אויפגעטון אז דער מוכר זאל האבן א אינטערעס עס צו גיין ראטעווען. מען פארשטייט זייער גוט וואס ער זאגט אז ס'איז גענוג צו זאגן אז וואס, אז דער מוכר קען צוריק ציען, איך מוז נישט גיין זאגן אז וואס, אז דער לוקח קען צוריק ציען, ווייל איינמאל דער מוכר קען צוריק ציען אויב ס'ווערט טייערער, איז גענוג אינסענטיוו פאר אים וואס זאל עס גיין ראטעווען, יא. אלא אי אמרת מעות אינן קונות, אויב דו זאגסט אז וואס, אז ניין ווי ריש לקיש אז בעצם געלט איז נישט קונה, מן התורה איז נישטא אזא זאך מעות, תורה איז נאר אזא זאך משיכה, איז לוקח נמי ליהדר ביה, פארוואס זאל לוקח אויך קענען צוריק ציען? אויב די ווארט איז געבויט אויף שכבתך בעליה מאכט עס סענס, אבער אויב ס'איז בעצם, בעצם האבן געשמועסט האבן געשמועסט אז קען זיין ס'איז נישטא אזא מין זאך פון כסף ביי מטלטלין, קען זיין האב געזאגט אז די געדאנק פון כסף פאסט בכלל נישט ביי מטלטלין, יא סאו וואס איז פשט? אמר לך ריש לקיש אליבא דרבי שמעון לא קאמינא, ביסט גערעכט, איך האב קיינמאל נישט געזאגט מיין ווערטער לויט רבי שמעון, רבי שמעון איז קלאר אז רבי שמעון האלט אז כסף איז קונה מן התורה, די גאנצע זאך איז נאר א דין מדרבנן, ממילא האלט ער אויב אזוי איז גענוג אז מען לאזט דעם מוכר צוריק ציען, מען דארף נישט לאזן די לוקח צוריק ציען. כי קאמינא ווען האב איך גערעדט? אליבא דרבנן, דאס האב איך גערעדט אליבא דרבנן. זאגט די גמרא. גייט יעצט די גמרא צוריק און מסביר זיין לויט רבי יוחנן, וואס איז די שורש המחלוקת לויט רבי יוחנן אויף די חכמים און רבי שמעון? בשלמא לריש לקיש היינו דאיכא בין רבי שמעון לרבנן. פארקערט זאגט די גמרא יעצט, לויט ריש לקיש איז דאך זייער שיין די מחלוקת רבי שמעון און רבנן, פארוואס? ווייל לויט רבי שמעון איז נאר א גזירה, מן התורה איז מען קונה, דארף מען געבן א אינסענטיוו פאר די מוכר, בסדר, האסטו געגעבן א אינסענטיוו ער קען צוריק ציען, אבער דארפסט נישט מאכן די לוקח זאל קענען צוריק ציען. ווייל בעצם וואס זאל די לוקח קענען צוריקציען? יענער גענומען פון דיך געלט איז בעצם געווארן די סעיל. איך וויל נאר פראטעקטן די לוקח אז די מוכר זאל וואטשן זיין זאך. איז גענוג אז דו געסט די זכות פון די מוכר צו קענען צוריקציען. און די פשט אין די שיטה פון די תנא קמא וואס האלט ס'איז נישט קיין נפקא מינה, ווייל זיי האלטן בעצם אז מעות איז נישט קונה, יא. אבער אבער מה שאין כן לרבי יוחנן וואס האלט אז וואס אפילו לויט די רבנן איז מעות קונה, און ס'איז נאר תקנת חכמים אז קודם משיכה זאל ער קענען צוריקציען כדי ער זאל זיך מטריח זיין, און מאי איכא בין שמעון לרבנן, וואס איז די שורש המחלוקת צווישן רבי שמעון און די רבנן? ענטפערט איכא בינייהו דרב חסדא, דאמר רב חסדא כדלת שתיקנו משיכה במוכרין, אז מ'האט מתקן געווען אז וואס אז ווילאנג ס'נישט דא קיין משיכה קען דער מוכר צוריקציען, כך תיקנו משיכה בלקיחה, אזוי האט מען אויך מתקן געווען אז דער לוקח קען צוריקציען ווילאנג מ'האט נאכנישט געמאכט משיכה. ר' שמעון לית ליה דרב חסדא, ר' שמעון האלט נישט די סברא פון רב חסדא, ער האלט אז וואס אז מ'האט נאר מתקן געווען משיכה אויף די מוכר, ממילא אויב אזוי פארוואס דאס איז גענוג אינסענטיוו צו געבן פאר די מוכר אז וואס אז דער מוכר איינמאל דו געבסט פאר די מוכר אז ער קען צוריק ציען און ממילא ווען ס'וועט ווערן טייער ער וועט האבן א אינטערעסע אז ער זאל קענען אז ער וויל דאך האבן אייביג די אפשן ממילא וועט ער גיין ראטעווען ס'איז גענוג מה שאין כן ממילא האלט ער נאר די מוכר קען צוריק ציען נישט די לוקח ורבנן אית להו דרב חסדא האלטן יא פון רב חסדא אז האלטן פונקט ווי מ'האט מתקן געווען אז די מוכר קען צוריק ציען אזוי אויך די לוקח קען צוריק ציען פארוואס טאקע? אויכעט. ווי די רש"י ווי די ראשונים זענען מסביר, צו געבן, פשטות, צו געבן אינסענטיוו, אז דאס אליינס אז דו ווייסט אז לוקח קען צוריק ציען, איז דאך נאך א סיבה וואס דו זאלסט גיין ראטעווען די חיטים, יא? איז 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 ממילא דאס איז די מחלוקת, יא? סאו זאגט די גמרא אז אין הכי נמי, אז לויט רבי יוחנן ביידע האלטן אז וואס מן התורה איז קונה, שאלה נאר וויפיל, ווי ווייט דארף מען געבן, צו ביידע זאלן, צו ריש לקיש, רבי יוחנן האלט בסדר, האט מען מתקן געווען אז ביידע קענען צוריק ציען, ממילא זאל דער מוכר האבן א, זאל דער מוכר האבן א אינסענטיוו פארוואס ער זאל גיין יעצט ראטעווען די געשעפט. מה שאין כן רבי שמעון האלט ס'איז גענוג צו זאגן אז דער מוכר זאל האבן א אינסענטיוו צו קענען גיין ראטעווען די זאך, אז דער מוכר קען צוריק ציען, מ'דארף נישט געבן פאר די לוקח זאל קענען צוריק ציען. זאגט די גמרא תנן אונז האבן געלערנט אין די משנה, הייסט אז די חלק נעמט בלויז פאר מארגן. פיין.